battle. Captain Falcon. 3, 2, 1, go!
blast. Three, two, one, go! Speed! Ha! Ya! Ha! Ya! Backslash! Smash! Ha! Ha! Ah! Speed! Smash! Ha! Ya! Ya! Speed! Ya! Ya! Smash! Jump! Speed! Ha! Ya! Buster! Ya! Jump! Smash! Vision! I've got a good rhythm going. Start battle. Piranha Blast. Go! Three, two, one, go!
Smash! Ah! Backslash! Vision! Speed! Ha! Ha! Yeah! Yeah! Air slash! Buster! Ah! Ha! See it! Smash! Ah! Speed! Smash! Ah! Backslash! Smash! Speed! Buster! Smash! Shield! Backslash! Backslash! I got through that pretty good.
Game. Lucas wins. Start the battle. Start the battle. Joker. Lucas. Three, two, one, go!
the battle. Pikachu. Villager. Three, two, one, go!
Game. Villager wins. Start battle. Diddy Kong. You two. Diddy Kong. Three, two, one, go!
Game. Decon wins. Start battle. Diddy Kong. You two. Three, two, one, go!
battle. You, if you know the words you get joined into. Put your hands together if you want to clap as we take you. Diddy Kong. Monkey rap. Donkey Kong. He's the leader of the bunch. You know him well. Donkey Kong. Only back to kick some tail. His coconut gun can fire in the earth. 3, 2, 1, go! Donkey Kong wins! Stop battle! Donkey Kong! Lucas! Three, two, one, go!
Það er bara tengt við eitt af henn. Arigato, Samus! Ég er... Dr. Mario vinnur þetta matchup örugglega frekar vel. Já, það er ekki tróði. Þú veist, hann hefur reflektir og þú veist, hann drullar út damage-i. Það er eiginlega allt svo þú þarft. Gæti kannski verið cheesar off stage að þú veist, en alls ekki jafn illa á Dr. Mario mun cheesa hann sko. Svo það verður spennandi að sjá. Getur hann að passa að vera svolítið nálægt Michael. Ég er því. Af því annars þarf ég að hafa annað opið til að... Það er bara svona að... Váka Joe með tough profile picture. Eða sjá þetta tough profile picture. Ég held að hann fann þetta á r/memes, ef ég maður rétt. Getur sneikt að sjá... Sorry bro. Ég er ekki búinn að hita upp sko, ég get ekki sneikt að sjá. Yeah, whatever. Hvor er með betra fittið? Ég myndi segja Prime. Já. Þessi peysa er alveg flott sko, en það er meira layers hjá Prime. Jú. Game 1. Getur við slögt á tónlistinni? Það er að blíta inn í upptökun og það gæti actually verið það getur verið censorað. Tilt. Deilt. Uppresendur í rangátt. Hann er bara strax komin á 74% maður. Það kom með krán. Hvað ætlar hann að gera með krán? Nei, hann droppaði krán. Hann náði því aftur hana. Prime að nota krán vel, sko. Hann var seinna á... ég held að hann hefði dáið. Ég ætla líka. Þarna finnur hann fyrsta stokkið. Eitthvað skrítið DI hjá Jogspo, held ég. En svo var mjög close leikur. Svona heilt yfir. Reverse up inn í down throw, inn í down B. Gott damage þarna. Þú veist, hann á eiginlega ekki heyra í mér. En ég er ennþá að bíða eftir að Prime bara noti cape á uppið hjá K-Rool. Af því að það myndi bara cheesa hann. En hann er bara komið með tveggjastokka lítið þetta er mjög erfitt að make upp fyrir 2 stokka sko. Þetta var frekar næs. Er Dodson líka á drepur? 3 stokk, rosalega gott fyrir Prime að þetta var frekar næst í reflektið inn í grabið til að fá combo extensionið. Já. Það er crazy. Já, þetta var mjög vel spilað við Prime. Hann virkilega fann þessi hits og Joe alveg, hún byrjar að gera jafnan í byrjunni. Síðan byrjaði Prime bara að pína að hlaupa burtu með þetta, á damage-an og... Það var bara, ég veit. Við sjáum til, já, en við sjáum til hvernig Joe Spo reynir að svara fyrir Game 2. Og superarmið. En sjáðu hvernig það er strax að verða svona brotið af því að öll múin á Dr. Mario gera svo mikið damage. Jú. Hann reyndi bakkerið. Það hefði verið stórt damage að hann hefði fengið bakkerið inn í uppberið. So far er Joe Spo búinn að vera að spila mjög vel í kringum reflectors. Já. Og Prime ekki að finna mikið af reflects. Það er aðalega þessi damage-munur sem að Prime er að mikið money í hann. En þessi leikur er búinn að vera mjög nafnur. Þetta er hann finnir downbeat, komið með stock lead. Það finnir hann bara 42%.
frá þessum hittum og 60% og forward smash, hann næstu í dauður hérna. Og þetta ekki að fara að drepa. Og hann armuraði í gegnum up smashið, en hann Prime bara búinn að lappa hann einmitt núna. Hann ekki vilja deyja hérna. Nei. Þetta finnur hann backthrowið. Vá hvað Prime fekk mikið úr þessu fyrsta stokki. En þarna finnur Joe óspóða, en Prime samt búinn að lappa hann, sko. Ég hissa að sjá ekki meira af Reflector frá Keiro þarna. Finnur forward smashið. Hann vil taka hann stokk á en hann tekur mikið meira próstu en Down air. Down B. Hann aftur búinn að lappa hann og núna hann í svona 100% og Dr. Mario með svo mikið kill power. Upsmashið tekur það rétt svo ekki. Og forward tekur það 2-0 fyrir Prime. Mjög vel spilaði Prime, yfir höfuð. Hefði mátt nota aðeins meira Reflector að mínu mati og kannski notað Cape til að cheese hann snemma fyrir að fara fyrir up-bees. En honestly, fyrir utan það, bara mjög solid og hann tók það nokkuð örugglega heim. Og droppaði, hvað, var það 1 stokk? Ég held það. Já, hann 3 stokkaði hann í fyrsta leik. Bara mjög solid stuff. En við erum bara að fara, hvað? Ísland. Já. Hann svo íslenskur maður. Hann alveg Handskötum það. Þessi maður borða hákarl. Svið með hossa. Þessi maður borða hvern einasta bita af kindinni, sko. Þessi maður hefur blessi heimilið svona fyrir ofan hurðina sína. Já, við erum að fara að sjá The Biscuit á móti. Þetta verður áhugavert. Er þetta Biscuit búinn að vera einhvern öðrum en Captain Falcon? Nice. Cool sex, oh yeah. En já, þeir verðast báðir vera að fara Captain Falcon fyrir Game 1. Svo það er... Af hverju er hann Pikachu? What? Sér hvernig var þessi maður spila Pikachu? Hann bara skipta yfir í Pikachu. Hann er bara búinn að vera að spila Pikachu allt mótið, sko. Já. Hefur hann verið að spila eitthvað Wii Fit núna? Hefur ekki séð Wii Fit núna? Jú, hann er aðalega Wii Fit main, sko, en hann hefur líka Pocket Captain Falcon. Já, ég hef ekki séð hann spila hann Wii Fit í dag. Já, ég var ekki búinn að pæla í því. Spilaði Wii Fit út mér? Já, hann spilaði Wii Fit í settinu sinna á móti Solar, sem er svona pínu tragic að það náði ekki að vera on stream, en það er bara hvernig það þarf að vera. Já. Hérna erum við að fara að skella okkur inn í Game 1 í Captain Falcon Ditto-inu. Historically hafa þeir eiginlega alltaf spilað Captain Falcon Ditto-ið þegar þeir eru á móti hver öðrum og alltaf á Battlefield forminu af Dreamland. Ég man að þeir gerðu það líka á Norðurland, sko. Okay. En Biscuit var að vinna þetta nokkuð convincingly á því móti, en við sjáum til hvort að Prime sé búinn að gera einhver breytingar og ég veit ekki alveg hvað þetta Falcon Punch átt að vera, en Það var worth it, það var worth it, sko. Spilum smash fyrir Hype Moments of Aura. Down er upp í þið. Prime að byrja hann að leika alveg aðeins sterkar heldur en Biscuit, en sjáum hvaða hits Biscuit reynir að finna þig í staðinn. Reyn dansmassið.
Þetta er mjög close. Biscuit ætti að deyja við flesta hlitt hérna. Hann hoppar í burtu frá slingshot bakkarinu og finnur ekkert. Og forwarderið, drop down forwarderið tekur fyrsta stokki fyrir Prime. Og tanta líka. Það verður að komast í hausinn á honum sko, það verður að... Já. Ég respekta það. Prime er reyna að finna einhvern öðru í stokkina en Biscuit ekki djón og finnur upptiltið til að taka... Holy shit. Ok, þetta er allt sama á Norðurland. Þannig að við erum að vera jumpstera. Oh my god. Holy shit. Við erum að jumpskera þér hérna í production. Finnum side B up er. Biscuit búinn að gera hann leik aftur á sínum pínu. Holy shit, það er alltof létt að heyra í öllum í mækinum. Ég heyri í Monkey Kong éta keksið sitt og dýfa því í skýrdóttur. Ég heyri bara í því hérna, sko. Já, nei, ég veist, health maxing over here, sko. Er noise filter á streaminu? Ok. Það er noise filter, ok, svo ég heyri í öllum hérna. Ég heyri það bara, ok. Og ég er bara að sjá Foxy jumpscare. Ég hljóma bara eins og einhver fucking schizo hérna, sko. Ég meina, hættu það ekki? Jú, eiginlega, en það... Oh my god, bro. Hversu fucking off? Holy shit. Oh my god, bro. Ég vona að Valdi sé búinn að breyta einhvern veginn, þannig að það sést á hann í botinu eða eitthvað sér. Það sýnist að það er þess. En... Loksins finnur hann killið á 209% og Biscuit komið með svolítið gott lít hérna. Ég trúi samt að Prime getur alveg náður. Já, ég meina þú veist, hann er strax komin í 82 og Captain Falcon er þekktur fyrir að vera explosive, sko. Jú. En aftur á móti, ef Prime og ef Biscuit finnur þetta og Biscuit tekur fyrsta leikinn. Fyrsta leikinn, Prime, þetta er ekki búið. Og... Vá. Þetta er með hluturinn, þetta er svo volatile matchup að leads eru ekki jafn stór en þar á móti að hafa auka stokk til að spila með þegar þú getur dáið eftir 1 hit. Og þeir eru að fara í Wii Fit Trainer Dr. Mario. Ha? Sjáum þetta bara. Já. Þetta er örugglega bara mjög áhugavert matchup. Ég veit ekki hvort það sé eitthvað rosalega gott fyrir annarkvöld. Ég myndi halda að það er samt léttar fyrir yfirgræðanum með mörg projectiles er betur en að Mario með hann nær reflektorinu. Já. Það er verið að setja eitthvað. Það er bara... Hvað er í gangi, maður? Sorry. Prime, sem byrjuði að geta haldið Biscuit af. Já. Það er málið. Wii Fit Trainer, uppið hennar er ekki það gott, en hún hefur svo góða leiða til að stóla það. Þú veist, stoppa þig frá því að hitta edgeguardið. En þegar þú hefur reflektor þá er það erfiðara. Upsmashið. En upsmashið tekur það. Hvað er í gangi, bro? What the fuck? Af hverju er Foxy alls staðar, bro? Oh my god! Allir hérna notaði inn í nötuna sína. Ég skal heita, sorry. Hver 1.8 strífið sjá þetta, sko. En hvað þetta er búið að vera jafn leikur. Þetta er pínu að pæla af hverju þeir halda áfram að spila þetta Captain Falcon ditt og... Getur við leiðilega. Já, kannski bara eitthvað. Er ekki nefn. Ó, vá, þetta var alveg nálægt í að drepa, sko. Ó, nei, sjá hvað Prime er. Næstu ég farin í fucking ELO, þú veist EVO-gifið? Jú. En að...
Vá, þetta er... Exciting leikur. Já, þetta er exciting. Ó, finnur appið. Prime verðist ekki skilja eitthvað í þessu, ég sé ekkert áhugavert við þetta. Finnur... Ó, reynir fyrir uppsmassið. Hann er ennþá með deep breathing, sko, það er hrættulegt að spila við hann þegar hann hefur deep breathing. Það finnur hann nerið og hann reyndi downbeið en Prime þolinmóður býður í shield og finnur uppsmassið og tekur þetta og kemst í top 8 frá loser side. Hverjir eru næstir á... Hverjir eru við að fara að sjá næst á... Ísland. Ég held að Aldi er að kíkja á það fyrir okkur. Oh yeah. Oh yeah. Sjáum bara hverju koma. Já. Það er bara búin að vera þarna í allan dag, sko. Það er að setja hann að vera með. Ég verður bara að hafa hann alla þarna, allan tíman þarna. Og síðan einn daginn bara replace hann með paper cutout. Hafa hann bara svona in the back. Er hann nokkuð... Hann virkar svo 2D í fucking myndavélinni, það er insane. Oh yeah. Huge sex. Oh yeah, baby. Oh yeah. Erum við að fylla það? Jú. Erum við að fylla það? Já. Ég er ekki nógu í þér. Erum við að fylla það? Nei. Þú þarf að segja... Ég er ekki nógu vel í þér. Erum við að fylla það? Erum við að fylla það? Já. Ok. Þetta er betra. Já. Halló! Ég er Þór. Ég er Juice Kid. I'm here with my best penis friend. Nei, ég er Þór. Þetta er Juice Kid. Mr. Ísland í bakgrunninum. As always, Alltaf tilbúinn. allt tilbúinn. Og við erum að fara að henda í leik. Ég elskar hvernig við höfum bara svona paper cutout af Mr. Ísland í bakgrunninum. Já, cardboard hérna. Það er geggjað, sko. Hann er líka super realistic, sér ekki hvernig við teiknum svona línur. Hann er eiginlega svona næstum í 3D, sko. Hann er næstu í 3D, en ekki 3D. Nei, hann er það ekki. En já, við erum að fara að sjá Lemmy á móti Monkey Kong spila. Hún eftir stuttu. Það er ekki... Ég held að það sé allt í lagi. Það er ekki að pikka upp bergmál, sko. Fattaði. Þannig að við sjáum bara... Bara það sem virkar fyrir fólk, sko. Já. En heyrðu, þannig að top 8, getum við séð top 8 graffinn okkur á? Það væri geggjað. Já, það er... Ég vildi að við verum hliðin hjá þarna... Já, það væri mikið þægilegt. Setupið í Vaffum er svo næst að við verum hliðin hjá og við getum bara beðið um stuff. Production, megum við fá top 8 á skjáinn. Hérna erum við komnir með top 8 að vera með... Það er eitt qualifier eftir. Þetta ætti að vera Biscuit. Já, Biscuit er á móti Aldis sem er greinilega K-Rool megin. Já, við erum fyrst að fara að sjá Lemmy á móti Monkey Kong og svo Aldis á móti Biscuit. Biscuit, já. Sen í winner side höfum við The Penis Bros. The Penis Bros. The Penis Friends. Og Maple Gold og Solar. Já. Og Hlynur er alveg búinn að vera að spila með einu sinni, eða ekki? Solar, það er ég! Nei, Hlynur er nefnilega búinn að vera að... Ég held að hann sé að taka þessu móti pínu meiri casually. Hann er búinn að vera að spila random og einhvað. Ég held að hann sé, það var náttúrulega ekkert... Hann var ekki einu sinni viss hvort hann ætlaði að koma og hann kom á last minute og ég held að hann ætlaði bara að hafa svolítið gaman að þessu móti. Já. Ekki taka svo ofalega. Maður pínu, þetta er ég að gera eftir að... Best of 5, já. Já.
Við sjáum bara til með hvernig það þróast. Já. Ég vona að það muni ekki að maður þurfi ekki að spila mótunum í Brandom, sko. Það væri. Það er einmitt svo leiðilegt af því að ef þú tapar þá ertu vel embarrassed en ef þú vinnur þá líður þér samt að geta eitthvað vel með þig. Nei, maður er bara svona, Maður er bara svona I guess my season's better. Whatever. Þannig að Það er eitthvað búið að breytast með Herra Ísland. nei, hann er bara kappað, hann situr hann bara. Það er rétt þér. Hann hreyfist ekkert, sérðu? Nei, hann hefist ekki. Hann hreyfist ekkert, sko. En þá er leikurinn bara að byrja bráðum. Já, þetta er, Biscuit á móti Prime. Eða Monkey Kong, meina ég. Já, Biscuit á móti Monkey. Nei, Lemmy á móti Monkey Kong. Lemmy á móti Monkey Kong. Það er engin Biscuit á móti. Þeir eru bara að velja karakterana. Já. Tækunum sínum. Hvernig heldur þú að þessi leikur fer? Hefur þú einhver prediction? Ég ætla að gíska að Ég held að þetta verði Lemmy alveg close. taki það. Heldur það? Ég held að Mewtwo, þú veist, ef ég horfa á þessa karaktera, þá segi ég Lemmy. Really? Og ég held að skill level þeirra sé alveg það close Já, þeir eru að það, þú veist, já, Monkey Kong er með betra seed en ekkert um eitthvað Þeir eru voðalega mikið. mjög svipaðir í skill-leveli. Og þú veist, ég hef alveg séð Lemmy pull off crazy stuffi og hann getur definitely matchað outputinu sem að Monkey Kong Já, þessi kemur upp með. báðir karakterin eru pínu svona glass cannons af mismunandi hátta. Já, en málið er að hann er bara Mewtwo meira glass Já, heldur en algjörlega. Donkey Kong er glass. Mewtwo hefur definitely sterkari, náttúrulega svona, hann hefur Shadow Ball sem mun vera mjög gott í þessu matchupi. Og finnur double-backinu. Þetta er það sem ég er að tala um. Edgeguard, wow. Hann er með bakkerið til að edgeguarda hann mjög snemma og síðan drullar hann líka bara út damage. Good shit frá þeim Lemmy, en þetta var beautiful edgeguard. Þetta var beautiful edgeguard turnaround sidebeat til að stóla hann fyrir bakkerið. Þetta var svo flott í honum. En þannig að Þetta drap á 81. Og við heyrðum sko í Við massinu. heyrðum í massinu, bro. Þetta var ekki... Hann var ekki slacking. Nei. Þetta matchup er sjúklega volatile. Þetta verður mjög gaman að horfa á. Þetta er um það að Mewtwo bara springur á engri stund og verður örugglega ding-dongaður mjög harta því að hann Já. er svo stór. Hann er stór, og svo light. hann er stór, floaty, light. Light. Þetta bara verður ekki verri en það, sko. Já, og ef Monkey Kong er að fara að finna þessi ding-dongs, þá mun að myrða. Já. Ég horfði á Splashborg á síðasta ári, þá vann ekki Monkey Kong, Joy-Kong, hann vann Ambil. Já. Og aðalhluturinn, hann abjúsaði the shit úr hversu létt það er að ding-dong. Já. En ég veit ekki hversu góður Monkey Kong er að hitta Ég veit ekki hvort ding-dongs. hann sé með prosentin alveg down, sko. En Percentin og líka að hitta það. Það er alveg pínu erfitt að hitta það. þetta er alveg erfiðar en það lítur út til að vera. En þetta er bara even leikur í mitt núna. Og Tail, það var ómikið... Commentator Scars. Ha? En núna er... Finnur downsmashið. Ég var að segja að Monkey Kong væri núna í lítinu. Ég var að segja að Commentator Scars er Leads sterkar mér í dag. Það er ekkert neutral, það eru engin leads. Nei, þetta er Santa bara- Claus is fake. Þetta er bara... Og það er bara... Það er ekkert nema... Það er ekkert nema advantage og disadvantage. Það er ekkert nema advantage og disadvantage. Við erum bara Og að sjá- disadvantage mun alltaf einhvern veginn verða að advantage. Annarkvort ertu bara dauður í blassoninu eða svo ertu... Eða þú ert í advantage. Já. En Monkey Kong er með hann í horninu og hann er kominn með. En hann finnur eftir þig. Hann reyndi fyrir downærið. En Monkey Kong náði að staffa það út og Lemmy var ekki tilbúin fyrir takkið. Þetta var... Já, þetta er einmitt... Þetta var góð leikur. Þetta var close leikur. Hvað langur var hann? Mér fannst þetta að vera mjög stuttur leikur einhvern veginn. Nei, hann var alveg... Nei, hann var alveg 2,5. Hann var alveg ágætlega, þú veist, mjög venjulegt lengt. Já. En Þetta var mjög explosive leikur. Það gerist allt svo hratt. Já. Í þessum matchupi, sko. Það er allt í gangi, sko. Ef við varum að horfa á aðeins meira optimal rendition af þessu gameplay, þú veist, af þessu matchupi, þá væri aðeins meira af camping og frá Mewtwo Já. og miklu meira af early ding-dong kills. Já. En þetta er mitt.
þetta fyrsta edgeguard hjá hann Það var svo næs, sko. Vorum við með gameplay, replay af því? Við getum ekki verið að sína núna, við erum að henda okkur inn í leikinn. Já. Núna, og þeir eru á Town and City. Einhver er að fara að deyja Þeir bara, á holy 20%, sko. fuck, sko. Nei, þetta er actually mjög gott fyrir Lemmy. Hann er eiginlega aldrei að fara að vilja drepa af toppinum. Þú vilt eiginlega alltaf finna kinnan á hliðinni. Já, ég held þetta sé actually, en á sama tíma þá, ef að Monkey Kong nær grabbi á svona 50, stekkur upp stage og forward thrower hann, fattari? Já. Það gæti En síðan er sviðið líka lengra, svo það er erfiðara fyrir Monkey Kong að actually finna approaches. Og hann hefur enga platforms til að fara til ef hann verður settur upp og jugglaður. Ég myndi sko segja að þetta er meiri favorite stage fyrir Lemmy. Þetta er rosalega gott svið fyrir Lemmy þegar maður pælir almennilega í því. Og Lemmy byrjar mjög convincingly í fyrsta leiknum. Hann reynir að spotta jumpið en það er ekki að fara að virka út. Nei, hann stólar aðeins annað með sidebínu. Finnur eftir. Nice. Og conversion. Og hann reyndi hann var að bíða eftir airdodgeinu inn fyrir up smash. Hann var pínu preemptive með þessu up smashi, en ég svo sem respect attemptið, sko. Hann fór bara rétt svo undir Þetta er bakkerið. svo scary þegar þeir eru off stage, af því að báðir þeirra gætu bara dáið á einhverju stund. Finnur hann. En málið er að sko, góða hluturinn við svona volatile matchups að hafa lead er ekki endilega það að þú að hafa lappaðan. Er ekki endilega bara það að þú hefur lead og hinn þurfa að approacha. Það er líka það að þú hefur meiri pláss til að taka risks. Þú getur spila pínu meiri riski þá. Og ef þú gískar rétt einu sinni sem Mewtwo hérna, þá er það big, sérstaklega í þessu matchupi. En Monkey Kong er rakka upp svona damage hérna. Monkey Kong er líka með fully charged punch. Og hann er komin alveg á 61% og hann er ekki búinn að finna hit ennþá. Rippar punchið þarna en hittir ekkert. Nei. Og Lemmy er alveg með ágætt lead hérna. Já, Lemmy er að nota aðeins svo mikið af approaching forwarder fyrir mig. Það er svo létt að stuffa þetta move út. En á sama tíma, það er mjög safe on shield. Já, Monkey Kong er bara ekki búinn að vera að jumpa inn í þau. Nei. Eins og hann Lemmy vill. Já. Finnur. Downer backer. Mjög convincing leikur hjá Lemmy og gott stage pick líka. Gekkja conversion af þessu downer þarna. Þetta var mjög flott. Já. Og ég held að stage pickið virkilega hjálpaði hann þarna. Ég held að mjög gott stage pick frá Lemmy og virkilega nýtti það vel þarna. Já. Og það var 1-1. 1-1 í þessum leik, mjög góðu leikir. Ég bjóst með því að þetta myndi vera frekar close set, sko. Hann er að verða nær, hann er að koma nær í svið. Nei, ég held þú ert á offside hluti, hann færist ekkert, sko. Þetta er bara cardboard cutout. Hann er þarna bara alveg kyrr. Þú ert bara paranoid, sko. Ég held þú sett bara paranoid. Hann er bara að drepa mig. Nei, hann myndi ekki gera það. Þetta er herra Ísland. Nei, hann myndi aldrei gera það. Hann myndi ekki gera svona fyrir. Hann er svo íslenskur. Hann er svo íslenskur og hann er líka bara cardboard cutout. Já. Sástu þetta? Þetta er svo skrýmsli í skápnum. Já, og heyrðu, næstu leikur er bara byrjaði. Náðum ekki alveg að sjá hann að fyrsta interactionið, en gott parry. SBF, þetta ætti að verða nokkuð even svið. Ég myndi halda þetta sé aðeins betri fyrir Monkey Kong. Já, þetta er alveg töluvert betra heldur en Town. Af því að þetta hefur lægri blast zones en til dæmis Battlefield og plattformin eru mjög góð til að positiona fyrir Ding Dong. Já, nei, ég held að það sé alveg rétt við þér. Donkey Kong hefur bara, þú veist, mér lefnir svo að helmingurinn á stage-listanum er bara ógeðslega góður fyrir Donkey Kong. Já, nei, það er einmitt, það sem ég verð alltaf hissa þegar ég reyna að banna móti Donkey Kong, bara svona, nei, þetta svið er gott, nei. Þú veist, þú vilt ekki taka, hann er ekki alveg í procent range-inu hana. Hann var pínu og hot. En sjá hvað hann fór dýp hana, en veit líka teleport range-ið og finnur spaced. F-tiltið. Já, hann náði double jumpin á honum. Já, mjög gott fænt fyrir hann Lemmy. Ég var að búast við turnaround up-tilt. Turnaround up-tilt hefði drepið Monkey Kong. Þú veist, það hefði lítið í kill þarna. Lemmy er mjög mikill fan af að sjarka svolítið með
Þetta hefði getið verið stórt, en Ágætt, hann Lemmy stór fann að sjarka svolítið með backer og uppera því að þetta eru svo stór hitboxes. En það er með hluturinn, þú getur farið undir gæjan Já. og fundið síðan bakkarið, það er svo næst, þetta er huge move. Ég var að Massíft. búast við því að sjá það aftur. En þannig finnur hann berið inn í forward smashið. En hann er á 114 sem bæði því að hann gæti dáið bráðum eða Hann er þá með þýðir að rage. hann er með rage. Hann er ekki með rage lengur. Hann er ekki með rage lengur og þetta er bara sjúklega góð Mjög staða gott fyrir catch hjá Lemmy. Lemmy. Ég hef reynda búinn að sjá 2 opportunities þar sem Lemmy hefði getað fengið alveg upp á 70% en hann finnur það ekki alveg. Nei, en hann er alveg að meika það. En hann er að vinna meiri hluta af neutral interactions og hann er að taka því alveg nokkuð langt. Hann er búinn að halda honum Já, við erum að- vel í disadvantage. Við erum að sjá hann spila aðeins meiri kampi með Shadow Ball. Og hérna finnur hann bara, hann heldur áfram að finna þessu out of shield nairs og Já. þau halda áfram að borga sig. Hann er Hann er búinn gott. að lappa En það dreipur Þetta þetta. drepur ekki. Þetta Mewtwo drepur. er það sterkur. Nei, sko, ég vissi að Mewtwo væri það sterkur en mér myndi bara sem þetta move varu dog shit. Þetta move hefur mjög mikið kill power. Það er Já, þetta hefur mikið kill power en það hefur eiginlega ekki scoop hitbox og það maður dettur léttilega úr því. En á móti Donkey Kong sérstaklega, hann er svo stór að scoop hitboxi þarf ekki að vera það gott. Nei, ekki einu sinni bara það, þá er hann alltaf að finna þá er hann alltaf að fara að finna þetta litla. Já, hann er að fara hann náði þessu disable þarna, gaf hann bara fríkt fully charged up smash. Já, Mjög stórt rít af honum. Og núna er það 2-1 fyrir Lemmy. já, Og hann er búinn að two-stocka núna seinustu 2 leikina. Þannig að Donkey Kong þarf einhvað að breyta þessu til aðeins já. ef hann vill vinna. Jæja, stórt opening en náði ekki backerinn að því. Mér finnst svo stúpid að Donkey Kong Dash Attack bara komboar í sig sjálft oft. Já, Mér finnst late það hit svo dash attack inn í normal dash attack er mjög áhugavert en þetta er mjög jafnleikur. Já, Ég það er- held að þetta sé overall bara mjög gott fyrir Donkey Kong. Ég held að þetta sé generally að fara að vera verra svið fyrir Lemmy Já, þetta middle platform, þetta er aftur bara mjög gott fyrir Ding Dong. og líka bara, það er svo létt að finna þessi hits og af því að þú hefur einmitt þetta pláss, þú getur Stórt rít á honum, náði held ég jumpinu þarna. Já, það var mest líklega jump en ég ætlaði líka að segja að þú hefur þetta platform leifir að hafa léttari tíma með að bara fara fyrir backers í neutral og vinna með því Ó já, en þetta aftur gott low recovery af honum. mjög gott low recovery Lemmy og reyndi að rýta rólið þarna en ef hann hann hefði bara leiðið þetta smá. aðeins og snemma en þetta var líka á 40 Já, þetta hefði nú ekki drepið en kannski að það dripa á 60 ekki ef hann er að senda hann þarna í og þessa. þetta Monkey Kong verðist bara vera að hlaupa í burtu með leik Vá, finnur bakkerið og hann er bara með tveggja stokka lít hérna hann er reiður, hann er með rage hann er með rage líka og fully charged punch. og hann Herri, hann er að gera svo mikið damage Lemmy er komin á kill%. actually Lemmy Þetta er komin á bara- kill% en hann Ok. finnur forwardið Ok, þetta er sá betri. Að ná stokkinu hérna, að ná rageinu af honum. Mikilvægt. drepur ekki. Já. drepur rétt svo ekki en hann var að hitta þetta timing vel Ef hann hefði hafið rage þarna held ég. og hann finnur af hverju ferði ekki fyrir turnaround tiltið þarna Ég held hann eins og hann æfir sig ekkert. Hann hefur Nei. bara ekkert eftir þetta. en Lemmy er allt í hennu bara komið með 90% og hann reyndir rollreatið hann veit að hann þarf að gera big moves en hann ætlar að finna þetta Þetta og drepur ekki. upsmashið drepur rétt svo ekki en Lemmy Nice. Þetta drap heldur ekki. What? ég hriss hann reyndi heldur ekki fyrir neutral big snipið Já. en Heyrðu, hann Lemmy er að þarna. nei, hann er fyrir spottageið Það drepur þetta. og þetta Já. drepur og við erum að fara í Game 5 Game. Monkey Fimm. Kong kemur fram með rosalega gott advantage state og spilar rosalega vel Fyrsta í set Hall og of top Bastion 8 er að byrja mjög vel og þetta er bara promisað meira til að koma. Hvað gerðu þið við herra Ísland? Hvað gerðist við hann hefða Ísland? Hvert fór hann? Ó. Það tók ykkur hann.
Einhver tók hann herra Ísland, hvert fór hann? Ég veit það ekki. Þetta er skrið. Já. Hver tók hann? Ó já. Þeir eru eitthvað að... Já. Hvað heldur hann sé að bumpa? Ég held að hann sé að bampa einhvað... Örgulega... Spooky tunes úr Undertale. Það getur verið. Game Theory. Og... Stórt opening. Monkey Kong byrjaði þetta swingin Já, og Monkey finnur Kong. hérna 57% á hann. Ok, Nerad og Shield í dash attack. Næra yfirna prósentunar, en Gæti að fengið down til insta double jump. hann er nú að vinna með það sem hann getur hérna. Já. Ég var að búast við turnaround grab. Ég var að búast við bara að uppsmasja hann, sko. Ég veit ekki hvort það hefði komboað, en það er það sem ég Já, getur að gera. inn í scoop hitboxið kannski. En hann finnur það ekki. En þú sér núna, Monkey Kong er að byrja alveg jafn sterkt í advantage state, en Lemmy er bara að keepa upp núna. Lemmy er að reyna að ná þessum stóru reach á ledge, en er ekki meint að halda honum á ledge Nei, í staðinn. og þú þarft pínu að fara að finna meira fyrir ledge strapping ef þú ætlar að... Já, hann er pínu bara að vera svolítið óþólum á með ledge strap, hann vill bara ná killinu Já, sem hann þarf vel að reyna að halda honum aðeins lengur bara í disadvantage og er ekki fyrir grabbið. En þarna finnur hann up throw. Já, gott hjá Lemmy. Tekur fyrsta stokkið. Mjög gott hjá Lemmy og ef hann... Núna hefur hann smá lít svo að hann getur forsað Monkey Kong í að approacha. En já, hann verðist bara vilja halda áfram að rekka upp damage. Það var nefn langar að komast inn í skrappið, sko. Já, þetta er alveg pínu svona, þetta er búið að vera mjög tense, og þú veist, búið að vera svo mikið að gerast. Það er svo erfitt að fá þig sjálfum til að róa sig niður og bara spila fyrir neutral, spila fyrir litlu shadow ball winnin. Já, Uppy tekur stokkið En Uppy tekur stokkið þarna. Ekki spurning, sko. En núna er það yfirleikur. Lemmy er... Núna er hann að halda... Þetta hitti ekki. En Monkey Kong er búinn að vera að recovera svo vel. Maður verður eiginlega að sjáta það pínu út. Já, ef DK-playerinn er góður og kann að mix up recovery, þá getur hann verið bara skringilega erfiður að elskar það stundum. Já. Já. Lemmy að fara fyrir aðeins og mikið það sem smash-lags reach fyrir að mínu mati. Hann heldur bara áfram að dissa þeim út og Monkey Kong heldur bara áfram að shielda þau. Já, hann er ekki að falla fyrir þau, en... Hann verður bara að fara að finna eitthvað, bara grab. Run up grab, up throw, fyrir killið þarna. Reyna að fá eitthvað mix. Reyna að fá eitthvað mix úr þessu. Ífunar upp leikinn ákveðlega. Og Monkey Kong tekur stokkinn þarna og... Man má ekki leyfa Donkey Kong að hlaupa í burtu með leikinn svona. Þetta er svo hættulegt. Þú vilt ekki gefa honum of mikið momentum. En hann finnur F-tiltið, þarna sérðu aðeins meira af þessu rólega, reyna að finna þetta F-tilt, ekki full charged F-smash, af því að þú þarft það ekki alltaf. Sástu það? Þetta hefði ekki verið slæmt fyrir... Þetta hefði ekki verið mjög slæmt og þetta eitti líka... Ekki... Hann er ekki dauður. Finnur F-smashið. Game 5 last stock hérna. Við þurfum að sjá hann Lemmy aðeins róa sig niður hérna ef hann vill ekki leyfa nörfunum að taka sér yfir og hann Monkey Kong er núna bara að leita eftir þessu eina opening til að bara springa Lemmy. Já, þú sérð alveg pínu í hvernig þeir eru að spila. Það er eitt af þeim aðeins hræddari heldur en hinn. Já. Og ég er að búast við... Hann rúlar inn í það. Þú sérð að Lemmy, hann sleppti hann svo snemma! Nei! Þetta var ekkert smá tæpur leikur. Það er mjög tæpur leikur. En þarna sérðu það aftur, þetta forward sem að síða á ledge, mér finnst ekki gott að sjá þetta. Já, þetta var pínu ansi með þessi reach, sko. Hann var rosalega ansi með þessi reach og hann, honestly... Þetta seinasta og hann bara grípur hann og fer á stage. Vá. Þetta líka drap bara rétt svo hann lingur það í bobblinu og hann er komið aftur. Þeir skiluðu honum, þeir fyrst hann bara eitthvað í smá, sko. Já, vonandi steigir hann hérna, hann bringar svo mikið bara væri. Já. Hvað myndum við gera án hans? Já, eitthvað spurning. Við værum ekki jafn íslensk án hans. Já. Við erum að henda í stutt hlé
og síðan fáum við næsta leik úr Losers top 8 sem er Aldis Biscuit. Aldis Ég Biscuit. er spenntur fyrir þennan leik. Já, ég líka. Spenntur Ég er rosalega spenntur og þarna, ég held að fólk getur giskað fyrir hverjum við erum spenntir. Já. Merjum, stutt hlýja núna. Stuttlega, við sjáumst eftir stuttlega. Bye. Besti pínusfrendin hans Kristjáns. Það er ég. Hans Kristjáns og Jú, hann er japanskur báður. Hvaða leikur er svo næst? Það myndi vera Aldis á móti Biscuit, það er frekar, er þetta ekki svona... Nei, þú ert my best friend. Ég er your best friend. Þú ert japanskur báður. Merjum, leikurinn er bara að byrja. Anyway, já, er þetta ekki svolítið hot set? Svona hot rivalry, svona milli þeirra. Sko, seinast þá vann hann Aldis og það var alveg, það var sett sko, hann Biscuit hélt áfram að senda projectile spennt inn í rebelskapti hjá honum Alex og hann var bara með Arsene allan leikinn. En kannski er hann núna búinn að adapta pínu við það og er að passa sig smá meiri af hafnum sínum. Já, það er líka eitt sem að ég get séð fyrir mér að vera svolítið erfitt fyrir Biscuit að vinna í kringum er að svo Wii Fit gerir svo mikið damage þegar hún er með deep breathing. Hún er basically með sitt eigið Arsene en úr því að damage output er svo hátt á því líka að ef að Alex næra rebelskapta þá fær hann svo mikið Arsene gate. Maður þarf að passa sig sko með Wii Fit að ekki hitta hann aftan á skjöldin af því að við sáum hann að backar out og shield. Já, þeir eru eiginlega báðir svolítið. Þessir karakterar hafa svolítið sama blindspotið out of shield sko. Það er líka mjög með þetta matchup er að báðir karakter þeir eru með sér svona superform en þegar þeir eru ekki með það þá eiga mjög erfitt með að drepa. Og jafnvel með það getur Joker átt mjög erfitt með að drepa þannig að hann er ekki að finna backerinn sín. Já. Ég myndi segja að það er örugglega eitt sem að Wii Fit er generally aðeins betri en Joker. Já, en þú veist, Joker getur drepið svo meira fáránlega early sko. Já. En Joker hefur líka betri confirms í kills. Ég held að Wii Fit hafi meiri svona stray hit kills. Já, einmitt. Allan án Arsene og deep breathing, en Biscuit ívinar út leikinn hratt, er með deep breathing, nei, það er farið. Það sem ég held að gera þetta matchup að meira Joker favorite en Wii Fit. Nei! God! Hann misinputar þarna, var örugglega að hugsa að tekka eða eitthvað. Já, gæti verið. Eða bara fettfingeraði shieldtakkan. Þetta er ekki það sem maður vill gerist hérna í snæpar hann off stage. Hér kemur contender fyrir því Icelandic Sniper. Fyrsta snipe mótsins. 20. contenderinn, já. 20. contender. Það eru allir Icelandic Sniperinn í sínum einu augum. Einmitt. Þess vegna er titillinn svona fyndum. Já. En allavega, ég held að þetta mashup það er frekar even on paper venjulega. En eins sem að Joker er mjög góður í sem að Wii Fit er ekki alveg að góð í er að Joker getur fengið mjög svona semi-reliable kills með edge guards. Ég held sko að þetta sé meiri Joker favorite matchup sko. Já, ég veit, það edge guards er það sem að ég held að íti matchupinu meira í Joker favorite. Því að Wii Fit, hún getur verið mjög tricky með recoveryn sín, en Joker getur farið svo djúpt, hann getur komist aftur laga svo hratt. Og svo er líka það að Wii Fit getur ekki bara svona kampað completely, hann getur ekki bara verið að bara spamma projectiles allan tímann því annars mun hann fá bara Rebel Cage-ið build og Arsene bara strax. Þannig að hann þarf aðeins að passa sig að því og Joker er líka nú hraður til að pressura Wii Fit til að gera það erfitt fyrir hann að fá deep breathing. En núna er þetta bara, ívinleikur til að byrja með, báðir playerarnir. Gunn er reyndar mjög gott til að stoppa header. Já, það er eitt sem við erum að sjá. Já, ég get ímyndað mér sérstaklega út af því að Biscuit hann elskar að gera header bara til þess að koma sér út úr pitchstone þegar hann er offstage og því að það gefur stall, en það getur verið svolítið augljós tímasetning. Gott, pressur frá hann Alex. Aldi no balls. En á sama tíma, ég get ímyndað mér með það að Benni, að Biscuit er svolítið gráðugur fyrir runbackið. Já, ég held að hann langar mikið. Þetta var
Vá, ég er mjög stoltur á hann fyrir þetta. Þetta er nice. Já, þetta er einmitt það, Joker hann getur farið svo djúpt og pressað Wii Fit off stage. Já, maður þarf bara að vera, maður má ekki vera of hræddur þegar maður er off stage. Maður er að leyfa sér að fara fyrir sitt deep edge guards eins og við sáum þarna. Og deep breathing rennur út rétt áður en hann hittir þetta upper. Svo, Eftir drepur ekki. ég var af. Ok, mér líka við hvernig hann hélt uppbyggjun í staðan fyrir að ríla strax inn til þess að vera ekki hittir á boltanum. Já, Því að það hefði drepið hann. já, definitely. Og hann, droppar shield rétt smá snemma, en hann lifir af. Hann Biscuit virkilega hélt að þetta myndi drepa hann og fór ekki fyrir neitt stærri. Tekur þarna nútilbið to the face, en hann lifir og Pínu Jack hættir í draxin þarna. Klassísk. Ok, mér langar að sjá Biscuit vs. Breakup því að Gordo og Ballin drag er svo fyndi. Það er ógeðslega fyndið. Því mér er Break ekki hérna en... Nei, hann komst ekki inn núna. Hann kemst hann bara næst. En Alex er með stórt lead hérna. En ef að hann Biscuit bara gískar rétt nokkru sinnum með deep breathing, gæti hann hratt ívinnað út stöðuna. Það er einmitt, ég held að það var eitthvað 3-hit combo sem að Wii Fit er með. Nice. Sem að með deep breathing getur tekið mann upp í, ég held, 90. Já, hún gerir svo fáránlega mikið damage með deep breathing. Já. Gott grab þarna. Catchar hann Biscuit. Alveg skoðan að lúpa í prósentu. Já, Alex heldur þessu mjög convincing þessum leik. Pínu óöflegt SD áðan, en fyrir utan það þá lítur Alex frekar fegurð út. Allan í þessum leik til að byrja með. Ég er samt, eitt sem ég vil sjá meira frá honum er að þegar hann er að pressa Biscuit off stage þá gerir mjög oft bara þarna up gun eða gun jump, grounded Já. til að hitta toothframe og síðan ekkert mikið meira. Ég vil sjá hann fara aftur niður til að hitta með back air stage spike eða eitthvað svoleiðis. Þess að það ekki dripur rétt svo ekki. Og backeri tekur það. Það er erfitt að vera á stage sem Wii Fit hérna. Já, sérstaklega þegar hann er með á sæðin út, því að bara back air það svo hratt. Og drepur bara ógeðslega hratt og ógeðslega snemma. Það er svo stórt, það er varla hægt að contesta það move. Já. Nema á sérst einhverja Sephiroth. Já, nema þú hefur bara miklu lengri back. En þetta er bara, þetta er svo gott move. Arsene Joker, það duður á Fan Bear er svo mikið mín. Já, það er það. Hæ. Nei, við viljum ekki vera minnstætt coachar, sko. Juicen kemur alveg með eitt gott. Alex gæti verið að countera upp í hjá hann á Biscuit Bay. Ja, það er líka svo algengt. Foxy, samskeið. Það er líka mjög svona algengt Joker-strat til að edge guarda. Counters eru eiginlega langt best fyrir edge guarding. Já, ég meina. Það, sko. Sem er svo fyndið úr því að ég man í svona Smash 4 dögurum þá var alltaf verið að segja bara ok, ef þú counterar þetta að þróa. Aldrei counter, sem að þú veist, já, counter er svo mjög niche. Það eru frekar góð í að edge guarda. Já, þar hafa þau í mitt gott use case. Anyway, run back á small battle. Já, Biscuit byrjar leikinn strong, deep breathing og náði að rakka upp sem á prosentu á hann Aldis, en Aldis bara hleypur upp og grabbar hann gegnum skjöldin. Og Arsene er að fara að koma út bráðlega. Arsene er bara, já. Hann er bara handan við hotnið. Nice. Var þetta pivot grab í hann? Ég held ekki. Það er svona gott bara find með grabbinu þarna. Hún er Biscuit þar. Nær ekki ráðin en það skiptir ekki málið, þá mun samt drepa. Forwardir í drab bara. Sæl. Já, þegar ég var að spila við hann á hann, í gær, ég held nokkru myndir actions þar sem hann hitti sweet spot Arsene backer og síðan sour spot Arsene backer fyrir hellinga damage. Það er svo mikið damage. Já, Joker með Arsene, hann shit on good damage. Hann gerir það sko. En það er sama hún gengur Wii Fit með deep breathing. Já. Þessi karnir eru báðir svo explosive. Já. Þeir eru líka... Þeir eru mynd þannig að þeir hafa svona form sem þau endur á og þá gerir þau ógeðslega mikið damage. Og líka ég hef heyrt fólk kalla Arsene comeback mechanic
Það er ekki comeback mechanic, það er svona... Nei, það er meira svona snowball mechanic. Já, þetta er pínu eins og waft in a sense, fattar þú hvernig það er svona, það virkar oft sem comeback mechanic, en þú þarft ekki að vera behind til þess að utilisa það. Þú getur líka bara snowballa leikinn algjörlega eins og þú sagðir. Nei, því að, Það er ekki backinn þarna. Not gonna lie, eina sanna comeback mechanicið í Ultimate er One Wing. Já, það er það. Ó, Þarna sjáum við það. var þetta mid-side coachingið? Eða... Og ég held ekki að hann hafi hitt í okkur, sko. Og það er bara fyrsta hittið. Og counter allt og... Allt og seint. Hann verður komin með invincibility áður en að counter kemur út. Já. Báði, Biscuit á 170. Hann bara ætlar ekki að deyja. Lifði í gegnum Arsene. Hann Joker hefur líka engin kill throws sem er pínu veikleiki sem hann er með. Já, það er ekki held down throw á svona 190. Já, þú veist, back throw, down throw, tæknilega sé að drepa, en það er ekki fyrir en svo rosalega seint, sko. En allavega, Aldris kominn aftur með lead. Já. Mjög ólíkt hvernig leikurinn var þannig að fyrst á small battle fyrir game 1. Gott drag down, næra catcha jumpið þarna með upperi líka. Og aftur Arsene alveg að fara að koma út, þannig að Biscuit er á mid-procenti, þetta er mjög hættuleg staða fyrir hann. Já, núna er það bara 1-2 hit og þá er hann bara komin að killprocent. Já, Aldris líka með gott rage, mjög þetta var nóg til að drepa. Stór backer, wow. Mjög léttilega. Já, Aldris er líka á heimavelli. Já, með hann er, Norðurlandi sér fyrir aftan. við viljum sjá hann vinna, sko, við Norðurlendingar. Hvað áttu við þið Norðurlandi? Ég er ennþá Norðurlendingur í hjarta mínu. Aha. Ég held með Norðurlandinu og ég búi fyrir sunnan. Þú ert larper, sko. Ég er pínu larper, en ég larpa út úr ást, sko. Ég bjó líka að norðan í alveg langan tíma. Það var áður en spilaði Smash. Nei, gauður, ég er bara Mr. Land Wide, sko. Ég hef búið alltaf. Já, reyndar. Mr. Worldwide hérna. 2-1 fyrir Aldis. Ég er ekki larper, ég er í Explorer. Sólaði í Explorer, sko. Sjáum við nokkur placementin hjá honum, Aldis. Kannski betur maður myndi halda. Já. Því að- Hann stóð sér vel í doubles með honum Thomas og svo hann 5. á seinasta Norðurland, 5. á seinasta þar seinasta sonur, svo náði líka top 8 síðan. Já, það er líka, Aldris er þessi svona player, hann er búinn að vera á þessu svona rétt fyrir utan PR range Já. í svo langan tíma. Biscuit var þannig líka í góðan tíma en hann hefur náð. Hann Biscuit ætlar að prófa Captain Falcon núna. Já, ég sá hann var mjög mikið í Falconum fyrr í móti. Já, honum langar að spila Captain Falcon held ég, hann á bara eftir að, þú veist, vera fæn hann svolítið. Seinast þegar hann tók Falcon á móti Alex gekk það ekki svo vel fyrir hann. Joker getur virkilega edgeguardað Falcon hart, sko. Það er sann. En, afsakið þetta, en það er líka eitt með Captain Falcon, bara svona in general, það er lúmst erfitt að edgeguarda hann út af því hvaða grabboxi á uppbíun er stór út. Já, það er það, og hann hefur svo mikið drift eftir á líka. En þetta er bara even leikur. Gunn rétt svo interruptar uppsmæsið þannig að ég sá það starta upp. Já, þannig að kjarnorkusprengjan á Falcon meira en hið. Já, þetta uppsmæs er kriminal, sko. Nær Rando Falcon kickinu, Falcon player klassikið. Já, það er enda líka eitt mjög næs við þetta matchup er að sko Wii Fit, hún er ekki besti karakterin í að approacha, þannig að hún þarf eiginlega að spila sama mid-range leik og Joker. Falcon segir nei, fuck that. Hann vil komast inn. Já, Falcon vill bara vera upp í manni, sko. Já, nei, hann er ekki svona rush en á svona hit and run vegu eins og Fox eða Roy, hann fer bara til þín og fer ekki í burtu. Já. Weak knee bara þannig, ekkert stóra ópningið sem hann langar að fá. Og Alex kemst upp á stageið aftur með Arsene. Þannig að Arsene míturinn hálfnaður, kannski nær hann að
nýta hann eitthvað smá, fá einhvern pínu damage eins og með þessu side B. Og þarna fer Arsene, en hann allan búinn að ná að ífna stokkin. Pínu janky Raptor Boost moment hana. Já, við elskum Raptor Boost Jank. Já. Ég elskar Raptor Boost Jank. Og núna leikurinn bara alveg even. Næri Alex er- ekki að klára edge-skaftið þarna. Þetta hefði verið svo hræðileg saga fyrir Biscuit ef að Aldís hefði náð þessu. Huge read með þessu up smassi. Þetta, Alex. eins og við sögum, þetta afsmast, þetta er svo fáránlega. Það bara springur mann á einhverju stund. Það gerir allt. Það meiri sér kombo. Já. Shit, sko, ekki minna mig á þetta combo sem þið sýndu. Up smashy backer, hvað fyllir það? Já, yfir í síðan reverse up there. Pínu skrapp í gangi hérna og get up attack næra komin Alex af honum. Það sem er áhugavert er að maður myndi halda að Falcon væri betri í skrappinu en það er búið að vera miklu meira 50-50 í skrappinu. Já, það er það, sko. Það er bara Biscuit er að hitta harðar þegar hann hittir. Sem að gæti breyst núna, Aldís er með Arsene sem er svolítil kjarnorkuspengja. En hann er búinn að taka svo mikla prósentum núna. Arsene er bara alveg að fara. Þetta Það er jabbi, en það er ekki að fara að taka stokkið. Þetta er líka mjög óþægileg saga fyrir Aldís út af því að hann er á 90% og hann mun þurfa að taka 2 stokks núna en hann færi örugglega bara 1 Arsene í viðbót. Já, ef hann er heppinn, sko. Þannig að hann nær að taka þetta annað stokkan hans Biscuits án þess að nota Arsene sem er mjög gott fyrir hann en þetta er samt ekki besta staðan fastur offstage. Arsene komið svona hálfa leið. Nú er ég bara flashbacks við setti milli Alex og Bjarksen, sko. Ég veit ekki alveg hvað þetta roll behind var. Arsene er að fara að koma. Biscuit á svolítið low prosenti. Þetta drepur. Þetta er svo brútala engul að Já, angulið sem Falcon Down til sendir ná er ógeðslegt. og sérstaklega líka af hverju það með svona mikið range. Góð spurning. Það áreindir hann marga sverðkaraktera. Já. En með því að nota það þá nær Biscuit að yfir þetta aftur í Game 5. Þannig að hvað, er þetta... Já, síðast að sett var líka Game 5. Já, bæði losers bracket er close hérna. Við erum að segja það... Mér líður svo að svona... Mid-levelið hérna á Íslandi er mjög svona... Það er mjög tæft. Það er mjög tæft midlandara, sko. Það er mjög spennandi að horfa á þessa leiki, eins mér. Hann fer aftur Falcon. Þetta svona P-level svona 8 til 9 niður í svona 13. Já. Það er allir mjög jafnir þar. Þessi, á PS2, þetta Let's go. er stærri stage. Gefur honum Alex pínu meiri kost til að vinna með. Já, en það gefur líka Biscuit meira pláss til að setja upp fyrir Birth Range sem að Já. Joker mun eiga mjög erfitt með að challenge á. Nei, við fara aðeins Rebels-kartinu sem að gefur Biscuit alveg tækifæri fyrir gott punish en Aldís náði að fá að sem þetta er ekki góð staða fyrir Biscuit því að Hann Biscuit er búinn að vera að recovera miklu betur en hann var seinast, sko, þegar við spiluðu. það er líka Aldís hann er eiginlega bara að reyna að escapa með gun. Já. Hann er ekki að gera neitt mikið meira sem að Kannski þarf hann að reyna að mixa það eins meiri upp. já, það er aftur svona Arsene er farinn. ef að Joker er ekki með Arsene aðalegin þar sem hann fær kills er með því að Já. Ú, The Tri-State Twister. Þetta er það ekki. Þetta er Tri-State Twist. En Þú missir Já, afturbústið og jabbið connectar ekki allt. það er nefnilega svolítið því að Aldís virðist vera að reyna að fá flest killin sín á borðinu og ef þú ert að reyna að spila þann leik fyrir Captain Falcon er það venjulega ekki að fara að ganga mjög vel. Nei. Nema hann sé með Arsene en hann mun ekki alltaf vera með Arsene. Down er drepur þarna off the top. Áhugaverð. Ég held að hann- Það er ekki til killscreen. Já, ég held að það hafi verið bara aðeins off með DI-ið. Já, gæti vel verið. Eitt bakkar hérna í hotninu gæti bara tekið það núna, sko. En lélur tími til að fá Arsene, sko.
Já, ég man, það var tímabil þar sem að Joker-playerar voru mjög oft að segja að Arsene er overrated út af því að þú færð það svo oft þegar þú ert í disadvantage sem að gefa þér minni tíma til þess að vera að nota en þú ættir að vera með. Já, og það líka er mikið auðveldar að edgeguarda Joker. Já, bara getur tala hversu vel hann er að lifa. Já, hann bara er ekki að deyja og Arsene er farinn. Já. En hann er backinu. Einmitt er Arsene fyrir, þá næri hann killinu. Báðir lúsarleikinir búin að fara í Game 5. Já. Þetta eru spennandi leikir, sko. Þetta er engir lúserar í lúsersbarakinu, sko. Nei. En Alex með pínu deficit hérna, en En ekkert sem að maður getur ekki unnið þig. Big opening. Já, hann er pretty much búinn að yfirna það út núna. Jafnvel byrjaði að ná lítinu, rétt svo. Gott grab. Ég vil sjá samt, því að Joker getur eitthvað prósent frekar vel, en hvernig er Aldis að fara að dreja? Það er spurningin, sko. Arsene er núna á leiðinni, það er ekki langt í hann. Þannig að... Og Biscuit er á svolítið óþægilegir prósenti hérna. Já. Og þetta er svo hræðilega að Arsene rétt að koma á Biscuit falljónir, kemst samt inn á borðið. Mun Aldis capitalize fully á edge Oscar potentialinu. Ég er ekki við... Biscuit nær að koma sér tilbaka, en hann er komið með Arsene. Já. Þetta er svo óþægileg staða fyrir Biscuit. Já, þetta er það. Command Grabbi tekur huge hluta af backerinu. En backerið... Svona, já, þetta er það sem við viljum sjá. Ekki biased bara. Alls ekki biased. Hann er pínu að zóna hann bara út hérna með gun. Já. Sem að, þú veist, make a sense, hann er á móti Captain Falcon og hann er á 142. Gott call-out hjá Biscuit. Svo gott call-out. Og þetta er last stock í Game 5. Last stock Game 5, alveg eins og seinasti leikurinn bara. Núna vill hann Alex bara lokka inn og spila þetta safe en samt líka vera tilbúin að taka riskinn þegar þau fara að senda sig. Gott combo, 67%. Aha. Allir í stúkunni eru laughing svo hart núna. Það heyrist. Já, og Arsene rétt að fara að koma á meðan Biscuit er fastur í horninu. Þetta er gott lead. Dassattackir er ná aktiv til að fara bara... Getur hann komist út úr horninu. Nice, næra neðan áður hann kemst off stage. En þetta mun vera backthrow. Núna er hann komið með Arsene, einmitt á versta tímanum. Hann fer fyrir two-frame attemptið en messar það upp. Þetta var svo close, þetta hefði getið verið leikurinn. Einmitt fær Arsene, einmitt að vera off stage. Arsene 6 búið með Háðs, þetta er 1/4, ekki mikil tími eftir fyrir Aldis til að ná killinu gömlu góðulegina. Nei. En þetta er samt ekki besta staðan fyrir Biscuit. Hann er í horninni á 162%, en það fyrir líka hann hefur mikið rage sem þegar hann geti náð stokkinu. Já, þú vilt ekki þurfa að taka Captain Falcon 9 á 90 með rage. Þetta... mun þetta... Jæskara! Hver spilaði Aldis? Vá, þetta var mjög sniðugt hjá hann, bara instantly rippa throwið. Já, ég veit, því að það var ekki tími fyrir ansægin til að reyna að adjusta DI, til að... Vá, þetta var gott sett, maður. Já. Án fyrir að segja þetta. Engar smákökur fyrir Biscuit í dag. En heyrðu, mér sýnist ég sé að spila næsta leik, þannig að ég þarf bara að hoppa á comms. Yep. Er einhver annars? Jæja, svo, hvað segir fólki í dag? Alex, kottu. Já, kottu á comms. Handa fleiri á comms. Sigurvegarinn okkar að koma núna. Blessaður, hvernig líður þér, herra Aldis? Joker backthrow er mest fake kill move ever made. En það er rætt. Þannig ég bara kann að praya að þetta ég ekki. Og það virkar fyrir gott, því það er rætt. Ég er alveg eins og pit F-throw. Joker backthrow. Pit F-throw er gott kill throw. Það er mun betra. Ok, nei, það munur á því að drepa á 110 og drepa á
150, það er betur. Þú veist, ef þú DI-ar Joker backthrow það drepar það 180. Já. Það er crazy, Já, sko. En þess vegna hjálpar hvaða er hratt. Já. Og það er bara, oh shit, Það er mjög erfitt að actually reacta á DI-a við Joker backthrow. Ó, hei, við sjáum chatið núna. Takk Bjartsen og Johns. Hey, yo, John! My god, what are you doing here? Hver er John? Ískur Pac-Man. Oh, thank you, John. Já, það er góð, man. Já, Já, það er fínt. Þetta hjá okkur. Það er kannski meira upp í hopninu. Ja, Það breytir ekki. Já, jú, því að... Ég reyna að finna músinu. Þannig er hann. pronouns solar back. Svo... Ó, býtu, það er ekki að leifa þar að færa, what? Þetta er offline. Það var hann. Ég kannski að minka það smá. Aðeins lengra til hægri. Ég bara hugsaði að það var kannski fyrir Svo ég sjá mig í speklinu. Look at your handsome face. Hver hverfur þú músík? Já, þetta er vel fyrir að gera það fyrir samt. Þetta veit. Já, það er það. Ok, við erum tilbúinir í smá ad read. Ok. Ad read. Ok. Glaze. Ok, hvað erum við að advertisa? Skóbun, spoiler alert. Actually, þú ert T.O., þú veist meira en þetta. Jarðböðin, Víva! Wow, takk fyrir Já, voru þeir ekki að styrkja okkur? Já, það er Sigurvegarinn fær... Sigurvegarinn fær Gabriel fyrir 2 í jarðböðin sem verði vist 20 skall eða eitthvað. Þannig, það er crazy. Varstu rændur? Já, mér langaði að... Lúðis? Já. Hefur átt að vinna. Já, en sjálf jarðböðin fyrir að sponsora mótið, við kunnum með það. Er eitthvað fleiri sem við þurfum að... Neip, við erum bara að henda okkur beint í setti. Kristján mjög spenntur. Yeah. Þetta er... Classic matchup, classic Norðurland matchup hérna. Já, þetta er classic matchup. Þetta er trú Norðurlandar á móti lappirinnum. Á móti fakerinn. That's right. Takk fyrir. Takk fyrir fólk. You cut away from the Candyman, wow. Takk fyrir Junior. En allavega þetta er mjög klassísk matchup en á saman tíma þekkt fyrir að vera mjög svona svolítið janky matchup. Það gerir svolítið mjög mikið af shenanigans hjá hann, sérstaklega þegar það kemur á tunninum og því. Bjartsen, þú ætti að get with the bingo meta, sko. Nei. Gauður, ef þú væri og myndir vinna, þá myndir þú geta fengið frí náttúrulega. Já. Ég ætla að sé að bara bathroom check á þeim. Og þetta þurfti Lucas-playerinn að æfa Snake Dash á Bledge. Já. Eina sem hann kann. Hann getur ekki gert Snake Dash nema að byrja á Bledge. Nei. Og Þór tekur Game 8! Það var bara play. Let's go, Þór. Við sjáum Miku hérna með vorlökinn sinn. Miku. Yep. Nei, ger ég fistbump með hægri upp, það sést ekki. Já. Well, too bad. Þeir fistbump það ekki, þeir eru toxic. Hvað er af þeim? Þeir eru svo mikil grifter. Já. Thomas er ekki hérna, samt eru fólk verið toxic. Það er ekki með það. Nei, því að Thomas er ekki hérna, þá þarf annað fólk að vera toxic í staðinn. Já. Og reynir fyrir netdánir en aðeins og langt. Jús bara komin á 100. Það er eins og ekki sé. Já, nei. Þú held hann bjarga honum með hana. Já, gæti vel verið. En þetta er svo áhverst út af því að eitt sem við á Íslandi höfum lært með Diddy Kong er að hann gerir ekki mjög mikið damage per interaction. Hann er svolítið svona shit-karakter. En úr einu njúrfólminni náði Þór að taka Drews yfir í eitthvað 120 og núna er hann búinn að taka stokkinn með mjög gott líf. En á saman tíma, ef það er eitthvað sem að Drews er þekktur fyrir hérna, þá er það combo-keipinn hans. Já. Hann er þessi gaur sem við mun taka frá 0 upp í 0 út af því að þú deyr. Því að þú deyr. Frá 0 í 0 nema með 1 færri líf.
eða ekkert líf ef þú varst á síðasta lífinu. Já. En hann er ekki beint búinn að vera að ná að komast inn á þessum tíma. Þór búinn að lappa hann alveg og Juice á frekar óþægilegri próstu. Nei, hann var með hoppið sitt, hann ætti að gera það recovery. Já, ekki hann. En búinn að vera svolítið fastur í horninu. En hann kemst úr næra út, en ég vil sjá þetta traditional Juice combo. Það sem hann bara drepur þig. Þór með 3 stocks up to 1. Já, þetta er... Come on, gerðu 0,5% í viðbót. 0,5. Eða 0,9. 0,8. Nei, hann fór fram hjá því. Þetta er svo sad. Jésús, eitt annan hann er ekki búinn að lappa hann í prósentu. Við erum að vera 3 stock. Oh my god. Kristján, fight back. Thor playing on fire, yeah. Turn on down smash. Okay, that works. Ætla hann hafi gert það út af englinu. Það er klúlega. Ég veit það ekki. Kannski er hann bara... fucking around. Fleiri og comms. Awesome. Getum við fengið fleiri og comms? Við fengið fleiri og comms. Þetta er fleiri og comms, við erum bara 3. Já. Við þurfum að vera allavega 7. Allavega. Já. Það er að bæta metið síðan síðast. Já. Við erum með fleiri hérna, allavega Þór tekur fyrsta leikinn mjög convincingly. En já, það er svona, ég veit að Þór er búinn að vera að reyna að improvisa eins með eða að reyna að bæta down. Ok, takk fyrir. Beggi. Wow. Mjög duglegur. Takk fyrir. Já, takk líka Prime fyrir sponsorinn. Já. Með Gummi og Dr. Pepper. Já. Migu. En já, Og Migu. eitt sem að Þór er búinn að vera að vinna í er hvernig hann getur sett down smashið inn í gameplanið sitt. Því að það er alveg gott move. Það er ekki eitt af betri moveunum hjá Diddy, en bara úr því að Diddy er með svona góð moves. Ég held að það er versta move hans, en hann bara með... bara öll move hans eru góð. Já. Þannig... Já. Ég held að annarkvort down smashið að pína á pákan. En... Diddy... Ok. Áhugavert. Ég veit að Diddy-in hjá Juice það er ekki fake Diddy. Þetta er real Diddy, en ég er ekki alveg vissum. Real Diddy. Þetta er Diddy, já. Kristján er real Diddy, sko. Yes, sir. Hann er real Diddy af blood. Þú veist, já. Ég myndi búast við að Þór ekki besta pickið til Diddy-in, en... Hey, ég veit ekki hvað mér á. Þetta er að ganga betur en fyrstileikurinn. Já, okkurlega. En... kannski er hann því að svolítið svona fyndið þema er að góðir playerar eru mjög oft ekki jafn góðir í dittóinu og maður myndi halda þér væri. Já. Þannig allavega á meinurum sínum. Dittóið það er weird, það er alltaf weird, allavega fyrir mig. Já, þannig að kannski er Juice að reyna að mixa, að reyna að throw honum off. Diddy up smash algjört meme stundum. Já. Gauir, hann er búinn að stokka upp og nóg Baby Oil til að vera nóg slippery, sko. Ok, actually þetta er að ganga miklu betur. Fyrsti leikurinn, Kristján missist hann fyrsta sokki, en þetta er mun betri stað en hann var í fyrsta. Kannski er að líka það hjálpar eitt af stærstu veiklingunum hjá Lucas er hvað hann er með lítið burst range. Þannig að hann getur eiginlega ekki hótað pressu langt í burtu, ok, og þá næst sér þetta lítur ekki mjög vel fyrir Kristján. Býtu, er hann döð? Oh my god! Full þrýsta? Jesus. Vá. Þór hefur Atlas privilege. Facts. Hold on, comms! Sittir í hotni á sófanum að skrifa í chatið. Come on, Juice, ekki leyfa þessum larper að taka þetta. Þú varst alveg norðlendingur á heimavelli. Já, Diddy up smash er svo gott move, en það getur líka verið versti óvinur Diddys. Svo oft dætt maður úr því að rétt svo drepur ekki. Því að það er frame 4 eða frame 5 á shield option sem að drepur.
Það er crazy. En stundum bara virkar það ekki. Já. Hann líka hoppar svona 2 character heights upp sem pínu líka. Hann er komið vandamálinn, hún er rétt á skinni. Já, ok. það var stóra vandamáli. Hver Diddy aftur, það er áhugaverð. Ég myndi það vilja sjá Lucas. Ég meina, honum gekk betur. Já, hann bara fomlaði sinnisvakinu. Já. Og þriðja. Það, þriðja og seinast eru sama. Það eru 3 slots. Þú veist hvað ég kann ekki að telja. Bara út af því að maður spila karakter með PhD því ekki að maður er klár. Anyways. Minna ná að gempa. Nei. Það voru mjög mikla reynslu ég er að covera með þessu abbi. Hefur deceivingly gott coverage potential. Þannig mínum að ég sé svo lítið, eini Diddy sem ég sé er Thor, sko, þannig að ég... Já, nei, Diddy er með svo gott recovery. En ég ætla að vona fyrir Juice að þetta sé önnur saga en síðustu 2 leikinir því að í síðasta leiknum það var líka mjög jafnt þangað til að Thor tók fyrsta sokkið. Hvað er verið að spila? Það er verið að hringja í. Slapp okkur hlusta á tunes. Mjög góð staða. Juice actually nær taka fyrsta sokkið þetta sinn. Ég held að þessi, er þetta fyrsta sokkið sem hann tekur í settri? Ég held það. Já. Var það ekki? Nei, þetta þýr bara bætingu. Hann er að stóna sig betur í þessum aðsum en þetta sé að opna heitir. Juice er með ginger power. Hann er rauðhærður núna. Ok. Hey, býtu, ég var að fatta þetta red vs blue. Hey, yo. Tales all this time. Það er eina ástæðan af hverju Hlynur er svona góður og hann er rauðhærður. En þið er búin að borga sálina sína til að örgóða í Smash. Já. Það sem þú finnst er að Hlynur var ekki svona top 8 góður þangað til að hann klippti hárið. Já. En það er óteikt. Þetta er, ok, aftur, Kristján er búinn að vera að halda lítinu mun betur en hann er búinn að vera að kýpa upp við Thor nýlega. Eða svo nýlega í þessu setti. Hann er allavega... Já, þetta er winner semis. Þetta er winner semi. En bara sá það ekki. Hann er allavega alveg að prúfa að Diddy getur verið gott pick á móti Thor. Já, aftur, Diddy hans er mjög real. Hann er real Diddy, sko. Hann er real Diddy. Við myndum ekki búast við hann á móti Thor, en þetta er að fara fyrir að vera. Já, einmitt, eins og ég sagði, þú veist, ég myndi segja að þú veist, jafnilega ef að Juice finnur þetta, að Thor er definitely betri Diddy spilarinn, en á sama tíma, þannig að það þýr ekkert endilega betri í Ditto. Já, og Juice hefur líka bara þetta raw experience. Þeir eru meira reynslu að keppast á móti Thor. Já, og bara keppa yfir höfuð. Já, Juice hefur meira reynslu að keppa á móti Diddy en hans Thors. Já, einmitt, það líka. Thor hefur enga reynslu við Diddy en hjá Juice. Það er mjög satt líka. Já, og Juice kominn núna með Thor á last arc. Hann er samt... snipið! God. The Icelandic Sniper! En það er bannið, þá var ekki tekið. No. Joke. Andana. Það smá lít fyrir Thor. Ég veit að hann vill ekki vera að tapa á móti sínum eigin karakter. Já, það er been rough eating. En, menna... Það er ekki að er að, þú veist, karakterinni þeir líta nákvæmlega eins út en þeir spila, Juice og Thor spila mjög ólíkan Diddy. Þeir eru báðir technical, en ég veit ekki, ég get eiginlega ekki lýst mununum, það er bara, það er munur á hvernig þeir báðir spila líka, maður fyrir að maður er að spila með tveimur mismunandi playerum, maður getur ekki sagt með alla karakterar. Anyways, við erum komnir núna í last hit situation í þetta. Mun þetta vera 3-0 fyrir Thor eða mun Kristján geta byrjað mögulegt reverse 3-0?
Það er sitt hérna. Nærmá stage. Og ég held að þetta sé það. Ekki. Nei, ok. Ekki. Orðabælið. Það er opinu og Juice tekur leik. Smá mini pop-off. Flottur í. Hann er ennþá í þessu. Ok, og núna er spurningin. Mun Þór sjá, ok, oh shit, ég tapaði leik. Tími til að actually fully locka inn. Eða mun Kristján geta opnað reverse 3-0. Það gæti alveg verið. Ég held að Þór er bara búin að fully lagt inn allan tíman, sko. Já, Kristján frábær kaki en Þór var svolítið að drulla á hann þannig að þessa fyrstu 2 leiki. Já, En hann virkilega snúði þessu við í Já. Skilja hann drað mig. Það leiði það ekki. Ég er pepp. Hefur þú eitthvað meira að segja, Rossi? Hvað vildi ég segja? Það hljóma bara eins og þú sett með svolítið svona pent-up frustration. Ó nei. Anyways, Ég er ekki að fara með hennar heim. Þór verður að taka Juice á FD, þetta er ekki FD versi. Þetta er Battlefield. Þetta er FB nema snúið öfugt. Þetta er BF. BF. FB? Það er ekki bregðandi. Já, nei, FB nema öfugt, svo er snúið í við, þannig að það er BF. Svona, bregðandi. Nei, það er Öfugt Ég fyrir held það er breiðholti. ekki eftir breiðaldir. svona evil breiðholt. Nei, svona. Full breiðholt. Veistu, já. Það er góða breiðholti. Why not? Þór með frekar decisive lead er Ó, Ok. ég held að Hardcore sitta inn í gæti vel verið. Basson, þetta er allavega fyrir seint. Já, það gæti verið að Þór hafi séð það í minni niðurstöðuna en síðan það er bara shit, ég get ekki verið að trolla. Þannig að ég þarf að loka inn. Og aftur búinn að lappa. Það er ekki að gera nýrstir til að gera þetta að 2-stock lead. En þetta er samt Mjög gott líf. mjög góð pressa hjá honum. Ég veit ekki alveg hvað hann var að hugsa með þessu neri, en það er hættulegt. Apinn með bananan og hinn, actually þeir hvorugur er með bananan núna, ég skal segja. Actually nei, Kristján er komið með bananan, en hann vill ekki borða hann, hann missir bananan strax og Þór tekur stokk. Ég er komið tekja stokk lítið. Já, þetta koma svo Kristján. Ekki lifa sem eina, ekki lifa bara game 3 og fara í leikurinn stað sem þú vart ekki 3 stokkar, come on. Ég held að með þessum 4 stokk hérna. Já, nei, ég... Hann fyrir í hann. Ok, let's go. Hann er búinn að allavega 3 stokkum. Já. Ef þú hugsar Fjórum, hann vann síðan. Já, ég kann ekki að telja. Ég kalla mig sjálfan doktor sem segja eitthvað svona shit. En þetta byrjar allt með einu stokki, þeir eru með næstu því nákvæmlega sama prósentið. En eins og við höfum séð, Diddy hann er með mjög gott recovery en á saman tíma mjög cheesable recovery ef maður veit hvað maður er að gera. Þannig að... Það er alveg svakalegt mix-up potential í því. Já, það er bara... Það sem gera það svo rosalega gott. Þetta er mjög hættulegt, er þetta komið? Já, og Þór tekur þetta 3-1. Ok, heyrðu, ég ætla að drulla mér. Hvað er að spila? Einur! Bye! Bye, Beggy. Bye right now. Takk fyrir styrkin, Jarl. Þetta var pínu crazy sense. Double 3-stock. Þetta var frekar nasty. Ég kom inn helmingin í gegn. Ég svo að Kristján vinnur Þór með karakterinu sínum. Ég svo annan 2-stock. Þetta er aldrei áhugavert, sko. Það var mjög back and forth. Ef svona þetta byrst svona... Veit ég hvað að segja. Það virkar. Hvað ég ger? Ég hef svo lítið til að koma til það. I'm just having a well of a time. Hey, Fake. like no comms. Já, það er komst. It's me. It's Grilla. Is that a one-line? What? Hvað tók ég hér? I thought those were cryptids.
Wheela. Wheela. Oh, It's sponsor and Jake. I got you, man. Overlay. Oh. I don't know. Ég veit það ekki vala. Þetta ekki vala, þetta Bjartsen. Bjarksen, sorry. Ég veit ekki Bjarksen. Sponsoring JPEG of Overlay. Oh. Ég held þetta bara annað sín í OBS. Ef það sem meinar. JPEG. Jepek. JPEG. Þetta shit en það hefur use case í því að það gera bara óþægilegt fyrir fólk að Er það ekki flott? Jú. Þetta er gullfalleg mynd. Við erum strax búin að missa komment þetta. Já. Núna svona kom ég inn og allt kvalityði þá. Já. There is no quality control of this doctor. Já. Já, hann Maple eða Big Leopard fan, hann að spila random á þessu móti. Já, hann bara, Hann er bara random. Hann er full on random. Ok, hann pullaði út randomizerinn og ég held að hann bara hundleiðileg við mig. Nei, þetta meikar tölvöld meira sens núna. Ég er þannig í fyrsta leik fór grilling. Nei! Jú. Það tók Banjo við mig, hann er búinn að vera dálítið wildcard meira en venjulega. Það er ekkert consistency í Maple í dag. Nema gott performance. Hann er bara andið. Vissulega. Það er ekki komið líka. Þarna kemur Íslendingurinn. Vissulega. Oh my god, ég er svo big fan. Hæ. It's over. Ok, já. Anyways, leikurinn. Ég heldur samt Simon announcerinn. Ég meina... Hann er með pre-randomizer í símanum sínum. Þannig að hann er með eitthvað í app í símanum sem randomizer kartur fyrir hann. En hann getur valið litina býst ég við. Já. Og mentally preparað. Já, Nomad lítið pínu öðruvísi út í dag. Já. Hann er... Það er fucking Nomad. Það er komið nýja hálfgeðsna. Bara minka, sko. Það er ekki alveg aftur. Allavega hann Solar hefur plenty af experience í þessu matchupi en já, Maple er bara með þessi rough undies. Hann er frekar góður á bara í latum karakterunum. Maple er bara almennt góður. Ef þú setur hvað í hendina sem hann mun geta elda með því. Já. Gef hann hjól. Hann mun gera... Þú komið hjóla. Það koma. Ok, hann er með alveg gott, tökja stokkar lít. Já. Stokk lít, sorry. Hann vann mig rosa dippo. Nei, já. Já, Þetta er real beef hérna. ég má ekki segja þetta á stream. Don't worry about it. Nei, I won't. What a gap. Ná edgeguardan. Já, ok, hann er döður. Já. Þú er normal. Já, svona leið og nær honum off stage, ég get alveg trúið því að Solar næra halda honum frekar vel af, sko. Já, það er stærsta weakness hans. Já, algjörlega. Það er bara verið edgeguardaður. Ef hann kemst ekki með svipinu inn, þá á hann bara erfitt að komast. Hefur Simon walljump? Ég held ekki, sko. Já, ég efast það. Nei, það er ekki verið. Áhugavert að hversu langt Simon hefur farið. Ég veit ekki annan karakter í tilessanum sem hefur tekið jafn mikið 180. Það tók hann að reverse me swordfighter og fór frá hvað, hann var alveg... Já. Hann fór alveg frá hann. Þetta býr ekki á stream, what the hell? Nei, við erum bara... Don't worry about it, við erum ekki schizo, bara smá. Ok. Já, hann debuggar hann er fucking debuggar hann. Nine game 1. Lýður ekki sandur. Þinn er ekki á góðan tíma. Það er að koma. Hann fekk Fox. Fox? Oh shit. Þau tóku Battlefield eða ekki? Ég veit. Nei, þau tóku random.
Then er þetta fucking Final Destination? Tók við random? Ég til? Yoshi's! Ok, við erum komin í melee. Literally melee. Já. Já. Hvað eru sækaðanir? Þeir eru off þegar stage kom, stage. Nei, ég veit. Það var fucking pirrandi maður. Já. Mér langar að smash degja til hliða. Hvað eru random, bro? Veip það sagðu! Shiny, hvað er að gera? Kunni ekki fór? Já! Nice! True combo, true combo. Það er svo cool. Gauður, hann er svona nett. Do the thing. Þú hefur þetta ledge grabba, hvað sem hann fucking heitir. Ledgehog. Ledgehog, já. Já, hvað Ledgehog að hann ekki Ok, come on. Ég held að hann kunni leikinn. Þessi dólargæi er ekki það góður hér. Já. Já, hvað er þið búin að hafa það? Já. Huge! Hvað er huge? Þetta er huge matchup. Hann veit þess að! Sáðu þetta? Wow. Nei, ég missi það, ég voru að blikka, sorry hvað ég Hann Maple veit þess að. Holy shit. Það var crazy. Nei, ó! Nær góðu edgeguardi. Ekki eitt aftur á upper. Shaking my head, já, ég samla Bertur. Þetta er daldið ruglað. Já. Mætti haldið að kunni ekki að leika hann að koma. Hann kemur upper. Hjálpuðu mín það. Wow. Hey, know that place. Það er hvað. Já. Já. Það er ekkert edgeguard. Nei, ég er bara að taka þér rólega. Hvað? Sketch-baited. Þú nota forwarder. Hvað? Hvernig er þetta leik? Ég nota forwarder. AI. Nei, þú fyrir ekki. Nei, ok. Bara tekur fóturinn úr raskanunum, beint upp. Hvað er ég að segja? Af hverju ég á komst? Ég veit ekki. Næstu, já. Smá whiff. Þessi gæði kann ekki neitt. Þið. Þér eru svo góð. Oh my god. Þetta er svo heit matchup. Top level gameplay. Oh my god. Nappar að hann. Er Sólan að fara að ná að taka 2 leiki af Maple? Ok, þetta er alveg verið, hann er Asper Fox. Yeah, maybe. Svo Linur er með sem eitthvað smá lead. The fuck is spouting Falcon nonsense? What the hell was that? Oh. Orð Maple er ekki til í hausnum mínum, ég er svo sniðugur. Okkar að sofna í bakgrunnum. Linur, ég fíla þennan leik aðeins betur. Já. Jæja, hvað kemur næst? Ok, en allan ekkert jumpscare þetta sem betur fyrr. Fox Corin? Ok. Sólan heldur áfram á Fox, ok. Já, ég held hann er ekkert að ég held að hann er bara að gera eitthvað á lífinu. Hvað er þið að gera? Ég veit að Linur er random, ég held að Solar er bara á Fox því að ég er í bara. Já, hann er komin í melee, ég man eftir Kalos í melee, basically pokerfloats. Ég meina Solar spilast út á Fox, það er hann ekki alveg Fox. Ég hef ekki séð Foxinn hjá Solar mjög oft. Ég er bara séð friendlies en hann spilar hann stundum. Ok, langt síðan ég sá hann í mótið vissulega. Fox er náttúrulega closest sem hann hefur til tertiary. Þau what? Þau tertiary? Já, Hvað er það? ekki Já. Þannig að Fox er close. Ég held að Solar byrjar í stokki. Ó, ok. Þannig að þriðja line-upinu. I see. Við erum að vera hampið að flutta það. Já, ef við hættum alltaf því að tala þá erum við döður. Já. Ég meina helmingin af kartunum. Ég did the thing. Já, ég meina, þú veist, þú hefur ekki spilað Smash fyrir þú meina helmingin af ástarinu. Þú veist, það er svona partur af core experience. Ég er bara með neitt karakter. Ég er feikur. Þú er líka legari. Nei. Ég trúi þér ekki. It's true. Ja, síðan ég byrja að mæta mót. Guður, ég er með vonda fréttir. AI. Ég er AI. AI. Það er bókstaf skamstöðin mín.
Ég er svo sniður, ég vissi það. Ok, Sinn Ísland, þú fóðu fötur? Put it in his pocket. Hann fyrir undir grímun, hann er dedicated. What's your language, Prime? Man ekki hvað sagði. En já, ég sammála. What's your language? Já, til ég að segja. Ég læknir. My bad. My. Ó já, hann sagði AI, það er pínu trigger word. Já. Ok, klæk. No. Já, Ég meina, at this point, getur ekki bara svona bætt þriðja player sem er svona level 9 CPU. Kalla það stage hazard. Gera mótið mér áhugavert. Já, honestly. Why not? Hann er vann. Hann er vann. Ja. Stjæli namninu mínu. Já. Kom að. Takk. Oh my god. Já, við getum bara svona starir á hann, stand. Áhugavert. Nice. Góð bakkari. Þó hann er svona... Það er að hnerra á hann. Þarna kemur hnerrið. Moment. Jó. Big Elephant fan, 1-2. Þér game. 1-2? Há? Já, hann er svona búinn að... Hann er með hennar þetta randomizer, hann er búinn að taka alla lélaðu. Hann er með shit, ég er búinn að taka á. Ég veit að spila Ridley á hann, þá talst ekki með. Hey, hvað er tækið fyrir fokkin Ísland? Literally Ísland. Ok, já. Ísland ekki. Jó, hann er með tækið. Tækið fyrir, what the fuck? Það var Ísland. She, her. Það tók mig í burtu! Come on! Ég veit að ég er ekki að gera neitt, en þú veist... Herru, Gandri. Já, ok, núna er komið bælið. Þú veist, ég trú ekki hann með true random. Ég trúi því ekki. Já, hann er að fá fyrir eitthvað koka þetta. Oh my god, þeir eru með gamertónum svona, holy shit. Now this is music. Segir svona, enginn. Segir þú. Ég er svo góður kommentator. Já, Fadri. Wow, nú er ég. Wow. Ner, grab, down tilt, F tilt, down air, down the fuck. Then in ball, beer on the wall, then he ball. Hvernig fór það aftur? Hæ? 9 balls of beer on the wall. 9 balls of beer on the wall, 9 balls of beer. Go! And he's got 91 balls, we're coming to a fall, 98 balls of beer on the wall, 98 balls of beer on the wall, 98 balls of beer. 98 balls of beer on the wall. Like, if one ball would have to fall, 97 bottles of beer on the wall. 97 balls of beer on the wall, 97 balls of beer. And if one ball would have to fall, 96 balls of beer on the ball. 96 balls of beer on the ball, 96 balls of beer. Oh my god. Holy shit. Gets me every time. I'm so scared right now. Ég held það var hans leið til að segja mér að halda kjafti. He's keeping us on our toes. Já. Oh shit, he never learned how to read. The left fan er a big lead hérna. Ég er ekki með háls, ég brauð það. Flott. Vill se. Oh, nej, så det är bara det. Nej. Better track off stage. Gently open the door. Hålla reyna allt sig inn igen. Og svona upp í Ett stort pit lead. off stage. Sen Maple kom med. Oh, nej, Oh! Ja! Reyna rólið. Mátti reyna. I guess. Gæti við hafa verið þarna mission eins og... Ég menn, hann er versa. Já, knowing Hlyn, hann var að reyna þetta. Þú veist að... Það sjans, það er alltaf sjans. Hann náði til ég að vera flashy, sko. Oh. Harry up smash, nice.
Hann er ennþá í þessu. Mjög gott, jú, bæði. Og Weaponið drepur ekki. Og já. Það er ekki búið. Okay, and he got poked with a sword. Jesus Christ. That kid does not have a torso now. Alex, may I offer you an egg? Sorry. My bad. I do not. Ég held að okkar var eftir á. Síðan vil ég bein síðan vera á móti. Det er bare ég núna. Og ég sé ekki taggið mitt út af fucking chatið. Ég hef að hætta blóti. All me. Ég er einn sem organisa þetta. Ég tek allt kreditið. Kringum Benny Isaac. I don't know what the hell I'm doing there. Ég trefði bara við viljið í Lucifer. Bara þið verður bara að gríja á því. Jæja, erum við tilbúin í næsta leiki? Vantar eitthvað að komst, eða? Já, ég veit að það þurfa. Veitu, hvenær færðist hann þar á Ísland sem hann berast? Og prónan þess er Ísland. Skjáður. Mætir hluti. Jæja, hvað segirðu, herra Ísland? Hvað hefur fundið sem mótið svo hafði? Já, mér er samanlega, sko. Já, samanlega líka. Já. Jæja, erum við tilbúin að orða þessu leiki? Og hann Bjarksen í chatinu heyrir AI, það er ekki gott, sko. Hann er pínu jumpscare fyrir hann, sko. Bara... Hann hefur meinað helmikið græður at some point, já, það er eiginlega rétt, sko. Hann er alveg búinn að hafa svolítið character crisis yfir tímanum. En næsti leikur er soul crushing að sjá, sko. Alex á móti Kristján. Í alvörunni. Þurfum við virkilega að sjá svona region conflicts. Þetta er ekki nóg gott. Já. Dýðum maður þeir. Hvernig gekk þér í Redemption bracket? Eða ef þú varst í Redemption bracket? Jú, ég fór í Redemption bracket. Ég vann 1 leik. Nice. Og svo tapaði ég næsta. Það er 10. Hann er það bara. Sjúskit er að fara að prófa Diddy Kongin fyrst, til að byrja með. Hvernig fannst þér hann spila Diddy Kong? Hann er alveg með góðan Diddy Kong, sko. Við sáum að ég náttúrulega þrístokkaði hann game 1 á Lucas. Já. Og það er mjög slæmt matchup og mér fannst ég spila mjög vel móti Lucas hans. Og hann hélt alveg closari með Diddy, en ég er náttúrulega meiri reyndi Diddy Kong spilari, svo. En hann spilaði samt vel, sko. Hann er með real Diddy, sko. Mér finnst hann bara að spila aðeins meiri kringum banana, finnst mér. Já. Hann spila aðeins meiri grounded. Það eru svona aðalmunirnir milli okkar tveim, feistum okkar, finnst mér vera. Hann hefur alveg mjög mikið potential. Já, en Lucas er samt gæðin sem hann má spila. Já, Lucas mun alltaf vera meininga, sko. Diddyn er aðalega bara secondary. Fyrir svona Diddy Kong. Já, fyrir mig og fyrir nokkra aðra undan. Þessi Nomad og kannski fyrir Robin hjá honum Game. Og það er með það að sjá það. One Becky. So far so good fyrir hann Juice á Diddy. Diddy Kong Joker er alveg gott matchup fyrir Diddy Kong. Ég er aldrei að segja að Diddy vindur þetta. Þið trúa því? Bara ekki neitt um. Ég hef spilað mikið með Alex og mér finnst Diddy Kong vera mikið favorite í þessu matchupi. En núna er hann Alex með Arsene, en hann fer hratt ef hann
En Juice heldur áfram á kombóinu svona. Eitt upp er. Nei, ekki að follow upp eftir það samt, svo. Bara haldur á. Alex allan að, núna búinn að even upp leikinn, býsna vel. Ég reyndar að fatta, heyrist almennilega í mér í mækinu. Vonandi. Af því að ég pínu langt frá. Það heyrist rétt svo mikið í maður. Even leikur bara alveg, nær Dragon Jarknas, drepur ekki. Ok, takk fyrir það, Jarki. Hyggur, settur slakki á hann. Tjús. Gott edgeguard, en það ekki að klósa það af alveg. Núna Alex í lítinu. Ég held að ef hann Juice vinnur ekki þennan leik á Diddy Kong, þá finnst mér líklegt að hann taki Lucas, sko. Já. Hann held ég að reyna að æfa Diddy Kongin sin meiri og nota meiri brakki. Já. En Alex samt hefur líka alveg góðan sens í Lucasin hjá Juice. Þeir spila oft og þetta er mjög volatile matchup. Þetta er mjög annarkort rústar Lucas Joker-playerinum eða þú bara öðvöld. Two-frame? Hann englar það upp ánverandi, nær ekki two-frame. Og þannig hann ekkert double jump. En hann kemst aftur. Hann er vel inn í kill-procent. Þetta get-up-tag var ekki alveg ég held að hann var að reyna að vildi ekki að droppa backer. Nær kraftinu. Og Gunn sendur hann lengur út á og hann reynir að cheesa hann með Gunn en það gengur ekki. Þannig að hann er með heilt stopp lead. Drepur þetta með rage. Nei. Joker hefur engin kill throws. Það er ekki svona 200. Já. Þannig. Ok, eftir tekur það. Núna býst ég við að sjá hann skipta yfir á Lucas, en hver veit? Núna. Þú að sjá meira Lucas hans. Já. Það er tíma til að horfa. Já, Lucas hans er náttúrulega the classic. Já. Það er the signature. Alltaf practicing bara Snake. Að Snake dassa og double jump cancel segja all that business. Þetta er búið að vera hans að skrítið mót, ha? Já. Því innur bara eitthvað, það er mögulegur bara eitthvað droppa random og Fox ditto og Falcon ditto og skrítnir leikir sem við búin að hafa. Já. Diddy Kong ditto líka. Já. Þetta er bara... Hvernig finnst þér Juice spila Diddy öðruvísi en þú? Ég er á því að Juice Kid þurfi að spila meiri kringum banana, pulla banana meiri og nota banana meiri svona bara í conditioning og til að forsa approaches og hann þarf að spila aðeins meiri grounded. Hann hoppar mjög mikið yfir þeim sem náttúrulega ég held make sense fyrir Lucas náttúrulega vill bara short hoppa allstaðar basically. En Diddy Kong hefur ekki gott air speed og hefur mjög gott ground speed og hefur líka mjög gott grounded tools sem ég finnst hann ætti að reyna að engagea smá meiri grounded og vera smá minni að short hoppa. Það er svona helstu tveir hlutirnir sem ég hugsa til að byrja með. Arsen komið út. Arsen komið og... Næra hann að ná þessu. Næra hann af stokkinn, það er að renna út. Og gott air dodge næra að avoida bakkerið. Og þetta er svolítið slæmt byrjun. Never mind! Commentators curse er bara að vera sterkt hjá mér í dag. Hann nær PK Fire Sniperinn, Icelandic Sniper. Og hérna sjáum við mitt, þetta er eitt sem er mjög volatile með matchupið að þetta uppi getur bara fokkað upp Joker ef hann er svolítið óheppinn. En það sama gildir the other way around að þegar hann er með Arsene að countera PK Thunder er mjög sterkt. Þannig að trajectoryið á því er svo predictable og það er mitt. Við sjáum það örugglega einhvern veginn í þessu setti. Þess að ekki tekur stokkið en hann Juice náði alveg 87% fyrir stokkið sitt. Hann reyndi að rippa upp snassið þarna. Hann Juice byrjaður á því, hann elskar að rippa upp snassið í svona scrambles. Já, það er flotting. Af því að það er með invincibility. Já, bændi minn að geta hérna. Hann móti Violet og hann spila Marth. Ætlar Downera
Já. Hann fer undir þegar hann hittir svona iframe og það fyrir svo undir. Þannig að hann hatar Lucas bara. Já, maður þarf einmitt að passa sér mjög mikið af þessu að ekki messa bara á hann í þessum scrambles. Af því að hann mun bara, þú veist, þetta virkar rauninni smá eins og counter það bara. Jú. Þetta er bara counter. Svona in a sense. Hann nær aftur upp á stageið og þannig að ég held að þetta hafi verið weak hitið af Upsmash. Já, það er. Það hlýtur að vera, sko. Tjúskil er á 67%. Reynir aftur Upsmashið, hann er hungry for it. Hann er að reyna að catcha Alex smashing eitthvað og Alex aldrei sætla rekka að falla fyrir því. Hann er cornered hérna og pínur bara að taka sinn tíma í horninu og núna er hann komin með Arsene sem er kannski ekki svo slæmt og sweet spot fair tekur það 1-1. Já, sweet spot fair hjá Lucas er svo nice move, sko. Mjög fæður. Já, sound designið á Lucas er eitt besta í leiknum finnst mér, sko. Ég myndi hægt að spila Villager of Me Brawler myndi ég fara í Lucas. Já, og brjóta þær hendurnar að læra allt tækir. Ég er með að læra Ice Climbers sem er alveg nógu vel. Hvað er annað? Hvað finnst þér, herra Ísland? Ég held að það fari eftir DM. Já, Hann gefur mig góða punkta, sko. Hann hefur sterkar skoðanir á svona hlutinu, sko. Þeir eru hérna að velja rétt á tónlistina. Gerudo Valley, banger. Það eru að spila á small battle wheel. Juice bara vibing. Og chillin. Núna, Juice nær strax að taka allt stage controlið. Hann cancelaði uppið í stage'ana, ég held að það var ekki viljandi. Top 2 frame og núna er hann á ledge og já, Juice kemst aftur með þessu Rising Bear. Næra kasta honum af og núna er þetta scary staða því að já, næri ekki 2 frameinu, en það er ótrúlega auðvelt að 2 frame Sand Joker. Já, það er svo bara Hann hefur bara, já, mjög susceptible við 2 frame loops. Við sáum það kannski í trailerinnum. Ég var mikið að 2 frame hann Alex back in the day, sko, með eftir hilminu. Og þarna, Juice er búinn að vera að gera þetta rosa mikið nýlega. Mjög gaman að sjá þetta, þetta er svo fyndin leið til að hitta mann, bara... Skemmtilega er að... Það er svo jumpy. Hann getur ekki, hann má nota þetta hvem sem er, það er ekki eitthvað að fokka þig. Já. Coverinu, svo er hægt við Ness. Já, algjörlega. Coverið hjá Lucas er mikið betur en Ness. Já, það er... Líka út af náttúrulega tetherinu. Já. Þannig að hann hefur bæði betri uppi og tether. Nær ekki að koma Piggy Thundurinn aftur á sig, en fær að komast aftur upp á stageið með þessu Piggy færi. Huge að komast af ledge for free þannig. Nær ekki. Fyrir one bara. Já, það held ég svo rétt hjá þér. Bjarki, ef hann þarf að hitta fleiri fair one confirms. Hann er búinn að vera að ströggla pínu að enda stokkinn og ekki einu sinni bara til að taka stokks, heldur bara líka sem combo-startil er fair one mjög næs. Það er bara pínu erfitt að hitta stundum. Það er frekar unsafe minni minn og þú þarft líka að tæma það rétt náttúrulega. Sem er ekkert free og það sé ekkert eitthvað það erfitt. Þú leitur upp á grabbarann bara, ef þú drepur ekki. Ætti að draga eitt reyður á þessu. Já, ætti að draga. Reynir hann bakkur? Nei, hann tekur upp. Já, næra að konformi uppur út í down tilt og tegur stokkið.
Ekki double jump, nei, kemst aftur. Heather. Ég fíla að hann búinn að vera að PK færa mjög vel. Hann að nota til að zóna hann út vel og að nota svona wave bounce PK þegar fær. Já, það rétt verið val, þetta verður mótið mitt, sko. Hann mistæmar það en hann Juice sýndist mér reyna að delaya það aðeins og það virka hvernig það. Ekki á þann átta, þetta leiðin ég er vissum á það Bara minn? Juice pick næsta Ég bara veit ekki alveg hvernig ég myndi komast Skætir líka listfoss hjá ykkur? Til Reykjavík, þú veist, í bæinn eða alltaf? Til Reykjavíkur. Nei, það höfum ekki svo. Men þetta var annað ekki. Já, nei, því miður. Ég er samt ekki. Já. Kannski ekki. Já. hann ætlaði að reyna að fá í þarna. Þú ert ekki að náðu. Ég segi hann ekki. Það einn leikur eftir í Redemption Prime. Grand Final Redemption Prime, so Ryan Purple. Það rýma þessi purple, já. Við vorum bara að gera mjög Purple aftur í Grand Final Redemption Prime. Þú Það fara ekki bara upp á stream. Já, það tekur blæður. Meira. Það gerir alveg bara BQ-inu. Ok. Þrekkur. Já. Ég er ekkert að gefa það náðu. Hann er mér. Já, nei, við veitum, þú veist, það er bara fyrir hann fór. Ok. Tekur það með fair. Immediately tekur hann. Tilbaka. Smash kill. Nú snær svo það ekki stokkið. Þetta er bara orðið í það. Það er bara einn hérna. Það er fyrir að ég kom sér niður svona lágt.
fastur. Já. Það er djúsur hún sluttur. Hann getur ekki leikinn. Hann tekur þetta með down smash. Já, ég man eftir þessu. Bara góðir leikir hjá þeim báðum. Já, Becky og... Já. Heyrðu, þá er það... Halló. Það er alltaf þessu. Það tala hún neitt á það. Já, ég veit. Heyrst eitthvað í okkur? Hvað? Vonandi. Já. Núna er hérna í Maple Gold og Þór, já. Maple og Þór eru að fara að spila núna. Þeir eru blikinu að velja mapp. Og já. Hvernig heldur þú að þessi leikur muni fara? Ég trúi yfir að hann er á svo random hann Maple að Þór mun vinna þetta yfir að hann er consistent í bara verðina. Nær mæknum. Já. Mér finnst svo Þór muni ná leiknum. Þar sem að Maple er alltaf random og þá veist ekki beint hvað kart þú ert að fara að spila. Og það getur verið pínu pirrandi. Sérlega, hann veit ekki hvernig að spila hann bara alveg. Já. Þannig að, já. Er þetta nógu nálægt eða? Viltu að við séum nær? Ok. Já. Það er hátt. Þriði commentator. Sæll. Erum það ekki að skúta svona... Já, þú kemst ekkert mikið lengur. Rúli kannski. Svo ég get bara rétt svo komið fótunum minn. Asteroth, Diddy Kong. Sephiroth? Já. Asteroth, Diddy Kong. Það heldur að leikinn fara. Ég held að Þór, þú veist, ok, Þór á að taka þetta. Skulum bara vera 100p með það. En ég veit ekki hversu annur hann er í matchupinu og Hlynur er góður á alla karakterinu í leiknum, svo... Bara skil. Ég ætla að segja Cloud Carries. Cloud? Hvað er það að tala um? Rob er svo sem að carrya Hlyn, sko? Já, Nei, þú veist, Hlynur bara, hann hefur spilað alla karakterina. Hann er rosalega, og hann hefur bara spilað mikið á randoms, sko. Þannig að hann hefur mikið experience þegar það kemur á öllum karakterum í leiknum. Tragic að finna ekki eitthvað confirm þarna hjá Þór. Ég er vinnum. Þessi leikur er að byrja með tæpur, sko. Nei, hann finnur ekki. Úff. Finnur hann þetta
sætbíð. Hann grípur hann með bakku. Þetta er voðalega tæpur stokkur, sko. Nei! Og Maple fer fyrir mix-upið og tekur fyrsta stokkinn af settinu. Finnur 23% hana. En Þór nær að loka stokkinum fljótt og er ekki komin í mikið prosenta fyrir því. Einu komast aftur seint. Málið með Sephiroth á svona litlu sviði er að þú í raun, hann hefur stjórn á öllu svið, þú veist, helmingin af sviðinu með hverju einasta aerial sem hann gerir. Já. Svo þú veist, þú vilt helst ekki gefa honum alveg svona lítið pláss af því að þá stjórnar hann öllu. Valdi hlynur bara random á Kjardur, sagt, skilja. Nei, hann er með... Hann er með random á símanum og síðan bannar hann, já. Ég skil ekkert í þessu, af hverju hann myndi ekki banna þetta svið, en aftur, ég held að Þór sé kannski bara ekki vanur þessu matchupi. Nei, það er ekki séð mikið af Sephiroth. Nei, maður sér ekki af Sephiroth yfir höfuð og það er náttúrulega enginn að spila Sephiroth á Íslandi, svo að... Einn sem var að keppa með því, Hún var norska manni sem... Já, hún var frá Noreg, sko. Það er einu manni sem ég séð á þessu landi. Þú veist, á Íslandi. Já, á landinu. Á meðan ekki alveg. Og hann finnur counterið og Monkey Flip Kick er svo sterkt að þetta er bara að fara að drepa. Finnur byrjar með trústók á Sephiroth. Það er ekki það sem maður vil sjá þegar maður er Þór, en... Já, þú veist... Fær Hlynur kannski... Ég veit ekki, þú veist, sem fær Hlynur kannski bara Mewtwo í næsta random. Já. Ég ætla bara að vera hinskilin, mér finnst ekki gaman að sjá þetta, sko. Sjá menn taka random, sko. Það er þetta bara. Já. Já, og vorum í fyrsta rán, eða bara fyrsta byrjuninni. Já. Og Ridley í fyrsta leik. Ridley Villager er fokk. Já, ég trúi því alveg, sko. Hvaða... Pac-Man. Fokk, þetta er actually eitt af bestu matchupunum hjá Diddy. Og Pac-Man er líka svo... Pac-Man er líka algjör... Það er brosandi að... Hann... Málið með Pac-Man hann er bara... Hann er rosalega léttur karakter. Það er svo létt að spila Pac-Man, sko. Já. Nei, þú actually bara situr á hættum niður, challenge fruit og síðan, þú veist, það er alveg pínu erfið combos sem þú getur lært. Þetta er bara hraður, skrapper sem að getur alveg gert ágætlega mikið damage og á toppinum af því þá er hann með þessi broken zoning tools. Þetta er bara að peka Pac-Man. Hann er actually bara Villager DLC. Það er ekki... Hann er bara betri Villager, straight up. Hann er betri Villager og verri Steve. Verri Steve. Hann er bara verri Steve. Það er brútið að Steve er fucking broken. Nei, andjóks. Vissir þú að Steve Villager er even? Nei, það er það ekki. Ekki reyna þetta shit. Jú. Það er aldrei even. Það er aldrei even. Jú. Býttu bara eftir að vera öll þar einu sinni. Býttu eftir... Hann má ekki kampa. Ég get bara hlupið beint í veggina að svindla þess. Hann fær svo free forward smash fyrir það, sko. En Þór er að halda svo nokkuð jöfnið fyrir hversu slæmt matchup þetta er. Þór var að tala við mig fyrir settið að, þú veist, það er smá bömmur að spila á móti einhverjum sem er að spila random af því að, þú veist, annarkvort vinnur maður og maður líður ekkert eitthvað það vel með það. Ef maður tapar og það er ógeðslega vandræðalegt og svona embarrassing að tapa móti randoms hjá okkur. En ég sagði bara, go get the bag. Af því að þú verður bara pínu að leyfa sig að vera hans vandamál og taka resultið. En þetta er actually bara mjög erfitt matchup fyrir Diddy Kong. Og þarna... Já, en Þór er að gera þetta nokkuð even, sko. Og finnur ekki, hann hefði alveg getað fundið forward smash hana.
Þú veit, og það er svo skrítið. Stundum hefur bara ekkert endilega á mikið þú veist, á nokkru moves. Nei. Það er alveg... Nei, þú finnur ekki bakkarið. Þór verður að fara að hitta kill confirm sem að hann vill. Þú veist, já, en þú vilt ekki... Það sem þú vilt frekar ekki er að... Downtiltið á Hydrant. Minnum að Hydrant hefur, þú veist, 15 HP áður en að byrja að vera nokkað í burtu. En þannig finnur hann banana forward smash og þú ert komin í þessa stöðu þar sem að þér langar svo mikið að vinna en Pac-Man forsaði til að spila svo þolinmóðan ef þú ætlar að fá eitthvað. Og þannig finnur hann smá hit, en hann er ekki að hitta confirms fyrir hitting sem hann er að fá. Pac-Man er með svo hingu lítið endlag á öllum móðunum sínum og hann er svo góð svonir, það bara er erfitt að finna gott opening, þannig finnur hann forwarder down smash. Er hann svona... Er hann svona topp? Hver? Sony's. Já, hann er alveg eitt af betri svonurunum. Eitt líka, Hydrant, það er svo erfitt að eyðileggja Hydrant af því að öll Diddy Kong moves eru lítil eða multi-hits. Já. Það hefur ekki eitt gott Lucas forwarder til að bara losna við þetta. Þetta gerir 5%, nú hefur verið 10% eftir til að gera við þetta. Banana Task forwarder er nákvæmlega. En hérna erum við komin í last hit scenario, þetta er svo scary. Pressan er eiginlega öll á Þór í þessar stöðu. Afsakið þetta. En vá maður. Þetta er svo scary. Það veit... Nei! Þú veist. Þetta er bara stór hættulegt, sko. Tíminn er örugglega bara að fara að renna út. 2:40. Já, 2:43, ok. Nei, þetta endar örugglega ekki í timeout. Nei. Og Linur tekur game 2. Vá hvað er óhefnilegt fyrir Þór að fá sér Pac-Man matchup, sko. Það sýnir pínu, þú veist, Ísland, ef þú ert ekki vanur matchupinu, þá er svo létt að vera matchup-checkaður. Já. Og þú veist, við sáum það með Sephiroth og síðan Þór var bara voðalega óheppinn að þurfa að lenda í Pac-Man þarna. Já. Mjög umhverfilegt. Þetta er hræðilegt matchup, sko. En við sjáum til hvað Þór segir núna. Hvað er næst? Já, þetta ætti alveg að vera Náðu þessu. málið er að þetta er samt þetta matchup er alveg gott fyrir Diddy Kong en það er samt pínu skrítið af því að þú hefur ekki gott tool til að hitta Cromwell upp í. Þú hefur ekki það mikið að cheese potential nema að þú hafir banana in hand og kastir banana í hann. En þá getur hann gert það aftur, þú veist, það sendir ekki hann í burtu. Þú þarft banana frá forwarder til að actually fá gott usury. En málið er að Crom er samt Swordby og Diddy Kong hefur ekki losing matchup á móti Swordby. Nei, þú veist, það er ekki eitt Swordby í leiknum sem að Diddy Kong tapar á móti. Það er mjög gott, sko. Og það var svona það sem var fyrst þekktur fyrir áður en hann fékk buffin og var það actually góður. En damn bro, málið er að Hlynur er nú þegar svo góður í að spila Swordbys á móti Þór. Og þarna sérðu það, þú getur ekki forward tiltað inn í neutral-bíð. Up-bíð meina ég. Þú færð bara ekki mikið fyrir hittið þín, sko. Þannig að þú veist, hann er komið með banana. Nei, hann vill ekki reyna það, sko. Það er eiginlega bara betra í svona, þú veist, ég skil af fyrir hann vill pínu bara fá lettstraffið. Og þetta drepur ekki af því að hann er ekki komið með annað.
annað var að steila það eða hann var bara ekki með nógu mikið rage til að láta það drepa. Nei. Erfiðasti partinu við þessa stöðu fyrir Þór er að Hlynur hefur enga púsi á sér. Hann er bara að spila fucking random. Hann bara... Og þú veist, vá, þetta er bara komið í last hit hjá Þór. Það þarf mjög til að vinna þennan leik, sko. Hann verður bara að... Nei, hann hefur armor þarna, sko, þú getur ekki reynt að hitta hann þarna. En ég veit ekki hvort að Þór viti það. Þetta bara mistæma. Nei, það er, þú getur ekki hitt í Rising, þú getur bara að hitta í þú veist, spinninu, sko. Ég er að tala þarna... Hann geit sem hafa mistæma. Þegar hann var að reyna. Það er samt það. Það er það. Nei, það er bóksamlega ekki það. Það er bara ráttinn. Það er bara... Ok. Þór tapaði 3-0. Þetta er erfitt að sjá. Þetta er rosalega mikið vibe killer fyrir Þór. Ég held að... Sko, ég veit að klassíska er bias. En þú veist, þegar maður vill ekki tapa á móti randominn hans Hlyns, sko, það er alltaf sárt. En næsta sett er að fara að vera ég á móti Monkey Kong. Yes. Ég gerði þetta búinn. Yes. Hún gefið þér. Takk fyrir. Svona. Nú er ekki matur. Já. Monkey Kong spilar Donkey Kong, já, takk fyrir. Og já. Við skulum sjá ef hann tekur Diddy Kong í... Þannig að... Sjáum þetta verið DK mútið DK. Þannig að Diddy Kong mútið Donkey Kong. Það verður mjög áhugavert að horfa. Já. Samt er smá hár sjans að þetta er bara loopers. Já. Taka örgu leiðina. Já. Ég er ekki alveg viss. Hæ? Nei. Nei, ekki rýma, nei. Nei, ekki rýma. Það voru ekki samanbúli. Ég var með Berlín, þannig að þetta var ekki... Þetta er bara... Svo óþægilegt að horfa þegar við sjá. Þetta er svo leiðilegt að fara móti random, ekki eins og þegar random á móti þér. En já, þá sem byrjur þarna sáum við niðurstöður úr síðustu mótum frá Juice. Já. Og já. Hann er bara going all up, vartan. Bara geggjaður í þessu leik. Og hérna er fyrir Monkey Kong. Þetta er mjög góð placements. Já. Þetta er mjög mikið öðru sæti. Það er bara gott. Það er þannig. Ég hef aldrei séð hann spila, ég hef aldrei hitt hann aðeins, þannig að ég veit ekki meint hvernig hann er, eða aldrei séð. Hann er frekar góður, ég myndi segja það. Hann er með svo mjög sterk. Já, hann er svona mjög góður. Hann er með mjög sterkan Donkey Kong. Mjög góður fyrir hvað Donkey Kong er sliðið, sem ég byrði. Ég spilaði á mótunum áðan og já. Ég tapaði þeim leik. Já. Hann er með mjög háan séns að ég geti þetta betur. Ég myndi segja hann ætti að geta náðu þessu leik. Þeir sem bara eftir ef Juice leiðir það. Já. Hann mun kannski ná, þú veist, einu setti á það. Yeah. En ég held að hann mun ekki vinna leikinn. Nei. Það er predictions. Það gæti samt alltaf að fara yfir. Já. Þetta matcha bóð. Já. Gæti það verið. Við erum alltaf að fara að hoppa í þetta. Þetta er... Ég sagði það. Það er Diddy Donkey. Það er að halda bananum mikið. Feður. Hvað sjáum við? Góðum svæðis. Juice er hérna núna. Bara... hann ætlaði bara að leysa þetta. Hann er að ná handum af jörðinni. Ég líf eitthvað það er gott. Elskar
Edgeguard. Nei, er þetta ekki... Nei, þetta er Legends. Jú, þetta er Legends. Ég er ekki alveg svo. Spilið Winners Motors. Já. Þannig að þetta geti verið annar typur leikur. Já. Við ættum hvernig við svo tala, ég er bara að glemma það. La. Heppi óvart, bananum út. Og... Hann bara... Ó, á. Strax komin í 67%. Já, breyting þess. Hvað matcha? Sýnist að vera svona erfitt fyrir Monkey Kong. Jú, þeir voru að stríma það. Já. Já, hlýði. Þeir er alltaf komin með saman stól. Þannig að... Ég er með bara... Þú sér að... Hann er náunum alltaf. Það sé drulla yfir hann en það geti ekki það besta. Nei. Hann tekið með bakker. Hann er alltaf 34. Það er eitthvað. Hann reyður alltaf með gott fólkstöld á hann. Já. Ég held að því að Diddy Kong er svo lítið, það er erfitt að ná grappinu á hann. Næri ekki down. Ætla að taka downirið en hann missir. Ná, því Ríkilega gott. Það er max. Nú er bara vestra fann. Þetta er jú þetta. Ég stu. Veikur þetta með Opsmussi. Bara erfiður leikir fyrir Monkey Kong. Sannarlega. Ég ætla að myndi taka þetta fyrst þar. Já. Ekki af takt og í bjóst við. En ég er samt mjög sjensið að taka annan leik. Já, hann leitur mjög clean ones. Það er í Hollow Bastion. Donkey Kong. Já, það er mjög óhægilegt næsti. Stum lag. Aldrei er það. Já, þetta er mjög komast. Hollow Bastion. Hollow Bastion. Ég get ekki. Sjámyndu nú. Strax komin á down-tilt spann. Það er bara betur heldur en að vara setjast. Strax komin á 44. Eitthvað gott. Náðu ekki tútrunni. Reynum á þessu. Þannig að stígur út á banana. Næran ding... missi ding dong. Hann er alltaf í lítinu. Oxy. Bara... Oxy right here. Þetta er ræðilegt. Bælet komin bara. Hvem er þetta að tala náðar? Dojo. Monkey Kong er að vinna núna. Sjáum við næra hútt þessu. Svo erfitt fyrir Monkey Kong að ná húst út. Já, býttu Monkey Kong er auðvun. Já. Hann er vel lít. Ég er samt ekki viss hvað lengi hann er að halda. Held að minn ekki ná að halda í, en... Þetta er samt bara frekar vel. Ég er svo svangt karakter að hann bara er ekki vel. Hann vill ekki halda sér aftur. Það er að taka bananir, hendur henni í hann.
Og Hartmann er mistæmar Shields. Shield Release. Nær. En Juice Story ekki bara að finna Monk. nei, En ekki. Þetta er bara frekar close set þarna. já. Hann hlupum jafn aftur. Hann er búinn að... Hann var búinn að Hann var komin úr í. Monkey ætlar hann ætlar að ná þessu. Juice komin á 120. 130. Á meðan er Monkey bara 100. Þetta er... Ég er hann að fara að ná að taka leikinn. Nú er það Vopnik, hann ætlar ekki að þetta. Hann misti, Hann vann. Tekur það. Takk fyrir. Monkey Flick tekur stokkið. Æ, maður getur ekki fengið þess að borða. Nei, með veg. Já, nú er bara Juice komin í fórskot. Juice bara locked in right now. Já, kasta hann það. Ég er enda á hann. Viðklegt að stíga. Þú mátt ekki ganga að gera sér tilbúinn fyrir þetta. Hann tekur og mist. Ói. Það er ekki komið sér upp og dettur. Já, þetta er alltaf commentator skurs. Já, synd að þetta var í lok leiks en ekki í byrjun. Nei. Það er bara Battlefield. Fokk sé að leiðir hérna. Bara alltaf hérna. Ég er ekki hægt að escape hann. En við erum að falla að komast í Game 3. Já. En komist við í Game 4? Nei, þetta er... Við vonum það samt. Já. Ég veit ekki hvað ég segi nei. Við vonum það. Við viljum sjá Monkey Kong alla að komast í Game 5. Ef það er hægt. Gætir, mögulega. Headbuttan. Gott headbutt. Þannig var saknaður. 5% moti 49. 29. 63. Úf. En Juice að ná að halda sér í advantage. Úf. Hann er að halda einhverju form, ekki mikið. Gerast Monkey Flick kick. Ætlar að bara frá smasha þetta. Nær hann þessu, nær. Hann gerir... Bókstaflega ekki. Ég geti fengið að sjá aftur, ég var einmitt að fara að segja eitthvað. Þetta er mjög langt jumpscare sem við höfum að sjá þannig að því miður getum ekki sagt ykkur hvað er í gangi. En... Svona, við komum það tilbaka, Já. Og Monkey tekur stokkið með þarna cargo through F-through. Hann bara hendur á honum og... Hefur betur ekki en séð allan tíman. Já. Við höfum saman á lokinn. Hann er bara... veit ekki hvað lengi hann getur haldið þessu advantage. Ekki lengi. Ekki lengi, ekki lengi. Við skulum sjá. Og... Throw upper. Backer. Missir down B hérna á þetta. Juice kominn. Hann er bara comboing. Snær. Allir elskar ít að taka í þessum tvær, það er bara þannig. Heyrðist í F-drop. Monkey Kong er komast tilbaka. Nær hann sig. Rétt svo missir down-eyri. Hvað er hluturinn?
Hvað lit á ég að setja í? Er eitthvað nýstungu þarna? Og Juice er aðeins með 1 stopp, það er ekki? Það er engar aldrei Nei, þeir tveir eru að nota einstaklega. Og Monkey að vinna. er Monkey að fara að ná þessu? Við vonum það. Aðeins tími sér leiði það í ljós. Hann tekur stokkið með Monkey flip. Það er ekki. En hann er alveg með fínt forskott. Jó, auðvitað. Þannig að hann næri þessu mögulega. Hvað er að setja í sambandana? Jó, líklega. Hann er bara að... Hann var leta ekki. Ekki með það. Hi chat. Einhver segi hæ. Monkey Kong komið í disadvantage. Tekur það. Nei. Nú er það frekar jafnt. Þetta er bara einmitt jafn frá 0,3. Og hann tekur Juice. Hann tapar leiknum. Hann nær game 4. Monkey nær einu stigi. Monkey Kong nær þessu. En getur hann náðið sér lengur? Getur hann haldið þessu? Nú er aðspurningin, nær hann 5 leikjum í röð? Vonandi. Þannig að Við skulum sjá þetta. Þetta er alveg svona rennandi leikur. mér líður eins og þessi verða að vera í undan að ég þurfa að ná 5 leikjum í röð. Sérstaklega Já, Ég er alveg svona. Það er sprekar erfið. það er stressandi. Næri hann þessu 3-0. Reverse 3-0. Það er erfitt, já. En við trúum alltaf á spilarana hérna. Alltaf hægt trúa. Alltaf til andurlega. Sérstaklega þegar maður er búinn að vinna einn leik og þá koma adrenalínið og Bara já, ég næði þessu. En augnablikinu er Monkey að tapa. Monkey tækla ekki. Hann var í advantage state. Já. Monkey er samt percentage lead af percentage leadið er samt fyrir Juice reitt núna. Já. Það er Nær hann að cover hann nær í ætlaði að finna eitthvað með þessu down smashu en við sáum það ekki. Tekur hendi bananum til að verja sig. Þar drepur þetta. Nei. Hann ætlaði að fá þetta backer. Þetta backer hefði drepið þarna. En Monkey Kong flip kick draf þetta. Monkey Kong, það er ég að segja núna. Það er líka óþægt. Það er eitt leik og hann missir momentum. Já, það er momentumið. Já, það er mjög erfitt. Það er svo óþægilegt að missa adrenalínið og maður er með erfiða tíma í þessu. En Ítlan Björn er Juice vindur. Juice er bara um þetta að missa stokkið. Þetta var mjög erfitt miski. Þeir eru næstu búin að ná að gera tilbaka. Nær Monkey Kong náður. Já, even þetta er núna. Ég er alveg sammála, Carlos er það ömurlegt stage til að keppa í. En ég bannaði aldrei. Líka fólk ekki við Carlos. Æ, þetta er eitt af verstu mappunum. Þetta er sko... Platturum minn er svo langt út að það er bara hægt að vera flipping around. Hann getur tækleginu þess að fyrir bara flippa... gert flip kick alla leiðina á platturuminu. Sem er verða, en... Monkey Kong er að reyna að ná þessu. Missir grabbið. Eftirvor, þarna kemur Foxy. DK bara að reyna að ná þessu. DK hendir hinum út af. En nær Monkey Kong að koma sér út af. Nei. Og Monkey nær þessu. Cargo throw down. Þetta er að fara. Látum við segja að Foxy er að henda það einhverju út af. Ok, svo.
ef Monkey nær bara að... Monkey Kong er að ná með lítið. Já. En getur hann haldið eins lengi og hægt er. Ef hann sleppur í að þetta hitta sig, þá þú veist, getur hann undir. Hann getur undir. Já. Catcher. Já, það er mjög mikið tactic. Berries. Upper. Missir. Flip kick. Nei. Banani. Banani. Back air banani. Hann náði 50% áður en það tekið á hann stokki. En nær hann að halda þessu. Nær. Við sjáum það eftir smá. Monkey þarf heldur sem bara eitt mjög gott hitt á hann, þá er hann búinn að vinna. Ég myndi segja svona 2-3. Já. Áðan þannig að... Diddy Kong er ekki það light, en hann er ekki það, ekki middlebus. Já, hann er bara, hann nær bara tækja á hann, þá getur hann bara... Já, þá getur hann bara að labba út af. Já. Við erum að ná því. Jú, ég sín. Henda því. Boppa sér. Svo ná því. Og... Tekur þetta. Nei, þetta er rétt sem tekur ekki. Vinna mjóður samt. Donkey Kong er að reyna að ná þessu. Ef hann er bara að komast í... Juice er bara svo ótrúlega stressaður sem mér. Missir nú, það deyr hann. Þarna tekur hann leikinn. Og hann getur tekið þetta. Þetta er að verða even. Við förum í Game 5. Er það fyrir að verða Diddy Lucas, Donkey Lucas? Ég held að það sé öruggara hjá hann. Já, ef hann tekir það þá... En við sjáum þetta smá. Ég held að hann fyrir Lucas þetta sinn. Það er góð að play hjá hann. Og hann en þetta er að byrja núna. Donkey Kong móti Lucas. Ég er að fara að sjá þetta. Var það góð hugmynd hjá hann? Það held ég var fyrir góð hugmynd. Hann er svo, eins og það var sagt, að hann er að æfa pocket Diddy-in, en Jurgit er bara þekktur fyrir Lucas. Hann mikið að það gætur bara betra að fara Lucas. Hann er búinn að spila hann mjög mikið og hvernig það var slá hann. Já, náðu hann eins hægt og hægt er á þessu landi. Hann tekur með Newton PK Freeze. Ná ekki að maður sé nógu hratt. Hann reyndi. Hann gæti ekki gert þetta nær þessu. Nei, hann náði ekki tekkinu. Oi. Hann SD-ar en tekur einn dústokk með. Já, þú veist. Tekur einn stokk með? Já. Þú veist, núna fáum við og... Sjá. Það er samt svo mér sýnst að vera svo ótrúlega erfitt fyrir Donkey Kong að komast fram hjá þessum aggressive Lucas. Það er svo erfitt. Hann deyr ekki. Nei, hann lifir. Ná, komst ekki aftur upp. Náðst ekki. Hann var bara fast í Lucas advantage. Já. Það er mjög góða leikir. En mér sýnst við núna að vera að fá rematch með Hver er að keppa næst? Thor og Juice held ég. Thor og Juice. Er það? Thor og Juice. Við erum að fá rematch aftur. Verður þetta DK eða verður þetta bara strax aftur Diddy Lucas? Ég held að þeir muni endurtaka leikinn með Diddy. Já. Allan einn leik. Allan einn leik. Hann var bara svo góður á mótunum seinast. Já. Svo mun Juice skipta yfir í Lucas í leik 3. En samt, seinast þegar þau kepptu sem Lucas Diddy Kong, en þá náði hann 3 star. Hvað gerði ég? Ég var í miðjum leik þannig að ég sá hann í. Þetta var bara erfitt að sjá. Þetta ætti ekki að vera... Hérna sjáum við niðurstöður top 8.
eins og við sjáum þá vann Þór Deuce 3-1. Og það bara exciting leikur. Æsi spennandi. En já. Já, eins og heyrir. Það er Juice og nei, Þór að læra Lucas. Og það getur mikið reverse matchup. Já. Mér langar að segja það. Það verður mjög skemmtilegt. En já. Núna erum við... Já. Ha. Já. Við, takk fyrir styrkinn Jarðböðin Mývatn. Við erum með gjafabréf í Jarðböðin fyrir sigurvegarann fyrir 2 basic pakka. Já. Og já, takk fyrir Jarðböðin. Jarðböðin Mývatn. Já, fyrir stuðning á mótilegu. Þeir eru geggið. Já, endilega farið einhvern tímann ef þið eru í nýjásveit í Jarðböðin. Þannig að, já. Var þetta ekki gott hjá ykkur? Við heyrjum svo að fá flytja í tíma. Við erum bara ekki viss. Við bara sjáum til. Já. Það er þá fyrir. Ég mun klára vatnið á að hann bæri sér meira. Ekki að skoða mér. Það er ekki sína myndavélina. Þannig að þú komið með? Já. Þú að vera með að koma til. Jó. Já, blessaður. Hérna erum við komið með Aldis sem... Hæ. Já. Hvernig heldur þú að þessi leikur muni fara? Ég meina... Það er eins og sama að þá ég held að meiri lítur á það. Það verður Lucas Juice. Ég held allavega að það muni vera mun meira close en fyrst setið. Já, það er líklega, já. Ég held samt að Þór muni endanum á þessu. Já, ég held að það er meira líklegt en þú veist... Ég get ekki sagt samt. Er Juice búinn að æfa sig mikið, eða spila mikið fyrir? Já, hann er búinn að æfa þetta í eða snart tíma núna. Þetta er alveg secondary sem hann er búinn að vera að stikka við. Þetta er nú bara... Ég er svolítið langa pínu að sjá Flóa Lucas hérna, en hann veit að betur en ég hvort það er góð hugmynd. Það er til að þau ofta, en bara sem fyrsti leikurinn fór, þá var það bara ekki gott. Já, en hann var svo líka dýrst á þetta ég held. Þegar hann stikkar Juice Scarlet, ég held að Lucas getur gert betur en hann gerði þarna áðan. En... Næstum. Og þú veist, við erum á mjög góðum tíma. Já, það er besti og svo... Hún er komið á hérna. Já. Ég er alveg í hendur núna. Þór er blár. Já, Þór er blár. Kristján er rauðhærður. Ég held að sé brúnhærður. Hún er rauðhærður. Þetta er það. Heldur sjálfum sem glæður. Bad eye hérna frá Juice. Missur stokkið þjóða. Þetta er ekkert ánæður. Sér. Nei. Langar hérna frýst. Ég er bara að reyka allir þetta. Herbal Gamer segir I'm shivering my timbers. Hann er svo sannarlega að gera það. Hann er líka creaming inn. Það er bara að gera.
Nei. Já, það samt mínus. Hvað býður Þór? Þór mínus. Já. Ég bara mínus. Og ég hugslótt appara, nei, appara, þá er þetta að greppa á appara, nei. Uppafsvass, við erum rataði. Ekki á tán, sérstaklega. Hvað að gera á þessu? Afsvass, trade afsvass. Nice, umspring. Nice. Stakk hennum. Snæpir banna hann. Oh my god! Damn, þetta var ógeðslega clean. Frá Juice hérna. Hann sá ekki okkur smá stund. Nei, ekki. Það var stakkin. Hvað fyrir þið? Það er svona... Það er ekki nóg. Ég er ekki stakkin. Það var. Það er alveg að þessi. Þeir eru að embla. Þór er komin á 113. Ég er í staða. Það er hann að halda. Multiplayer, vinnur multiplayer. Another one. Another one. Þetta leikinn, vá, þetta klappa. Það var samt ógeðslega close leikur. Já. Ég var ekki að búa að segja hann. Hann er að prúfa þetta er meira sem mótið Þór líka er. Ég held að það var Þór sem fór út af. Já, þetta var pínu confusing. Hvað er Diddy en... Þór alltaf tekur fyrsta leikinn. Það er röflega til enda leik að líta á en... Kristján, Juice lítur ekki shaken út, sko. Hann er bara raring to go. Og hann er freaky. Agree with it. Get me your shreds. Þór tekur sem tíma. Yoshis! Get me Yoshis! Shout out Yoshis, come on. Við vitum það ekki. Ég ætla að segja það bara galt. Það myndi ekki fara að það væri... Takk að hlýna á þetta. Okay, run it back á town. Bakker er det. Ja, bakker. Jeg trodde bakker var fått her. Det er blitt satt. Oh my god. 6-7. Det er så fett ut. Det er så ågætt av fett ut. Gitt ikke halvt hit. Hei. 6-7. Sig David. You heard it here first. Alltaf í vinnunni þegar þið sjáum 6-7, það gefur alltaf 6-7.
Hello commentator Oysterhead, er með 60 bet. Breaking news. Hann er strax búinn að leika hann Það er búin að stoppa frá. Við erum að hættúsa Oh, battles. The battle. Ekki á eitthvað meira á það. Hoppað með. Rána nefn. Banani. Annar manni. Another. Nice catch spotters með charge Ashburn. Þetta var mjög næs. Man þarf bara að læra hann gæja. Já, þetta var ekki að vita það. Þú sem daginn, hvað ég skal þig? Ánur. Þú blessan daginn, hvað ég skal þig? Gjör það með? Það ekki vera eins fyrir. Þetta er bara... No, what the... Er hann dauður? Þetta er 2-0 fyrir Þór. 2-0 fyrir Þór, þú veist það. Snæpa. Já, hann snæpaði með bannarum. Hann þarf bara Yoshis. Hann þarf Yoshis. Dánum Yoshis. Elgaðum Yoshis. Bræ. Krakkarnir þá Yoshi. Jep. Var 6? Ég sá ekki 6. Hann er bara aðeins saknum. Já, hann er bara enda riding that high. Ha? Ha? Hvað sagði þið? Type 1 in chat ef Þór vinnur. Það er sem mér var sagt að segja. W-Clubs. Type 2 in chat ef Juskit vinnur. Það er þú ef enginn vinnur. Hvað? Oh my god. Type 4 er Foxy vinnur. Start battle. Fyr. Hann er samt ekki að klóra sér. Hann klæjar. Hann er alltaf í kringu fólk, þannig að það er ókurtist að klæja. En ég gíska að Violet er ekki í kringu fólk, en hann má alveg klóra sér ef hann svo þarf. En við erum alltaf komin í Diddy kvöld. Já, fáum Lucas. Þetta verður eitthvað spending. Já, I like. Þú myndi segja að þetta gæti verið betur. Já, sko, þetta er ekki gott matchup fyrir Lucas, en Ekki eiga þetta var. Þetta gengur. Stefán skora á Lucas. Ég veit ekki hvað þú settir í það. Hann er þó að hann var bara ekki að ná alveg að það segja þetta. Já, tæknilega er litið ditt og það er even. Það er tæknilega betra matchup, en Það gæti bara svo slikka við Ditto er aldrei í. það er winning fyrir hindið. Já, Dittin er alltaf að vinna. Það er ekki. Það er líka við flest sér. Ekki flast þetta niður, Ljús í einn hendir bananu. Næri hann aftur. Lucas næri bananum, knittir hann burti óvart. Ná banani. Ég er að slaka fyrstu stokki. Já, það er ekki alveg strax. Við bara svo það. Það er ekki svo bananum. Það verður heitur á banana. That moment. Banana. Þór vill ekki deyja. Voru þeir að vill deyja? I wonder why. Við erum hverjan annan. Yay! Já, svo tekur Á 170%. En næri hann að ekki deyja. Heldur að fólk. Mér sýnst hann ekki mun halda fórstuðinu. En ég geta notað. Þetta er svart. Ó, hann tekur þetta. Já, þetta er... Ekki ranna. Aftur fancy. Héfullinn. Tekur. Þið er low fyrir bakkir þarna. Þetta er huge fyrir Kristján. Var það SD eða? Nei, hann poppar fyrir ógeðslega balls í Edgard og það er gæt. Hann er bara big ballin. Þetta er bara... Það er sveitt fyrir hann að ná.
Það sá ekki hvað leitt upp það, ég var ekki alveg... Foxy var að tröfla. Já, Foxy var vel að tröfla fyrst, það leitt upp það, en... Já. Bættir Foxy að tröfla. Og sjá hvort Júsminn hlaupi í burt bara, nei, þetta... Upper. Ó, þeir áttu. The Noggin. Næp. Ó, hann hafði sig. Brain Plant. Ekki það Það vært þú. Ég var bara að ná aftur. Upper. Again, another one. Ekki. Aftur. Another one. Hann var aftur. Nei, það kemur mér. Right. Mér. Okay, Aftur. Ég eftir aftur. Mike pull open hann, ræða niður fyrir. Aftur Upper. Dreipur ekki. Ó, dreipur ekki. Ég er að reyna að ná að drepa það strax. Ekki að peppa. Undetected. Tekur game 3. Down til eftir, ég er bara True stuff. Vist sjá, það sína hann ennþá in this. Lukasinn. Vill ekki tapa. Já. Ætla ekki að leifa þó að ná þessu win. Yes. Ég heyrði bara Ég held á leinu. Það er breytið þessu. Benni. 3, 2, 1, go! Svo bara... Rækja þessu. Hún er aftur á tá. Spækina eins og þetta. Spækja um þetta. Classic. Nei, hann er myndið þetta er bara næstu í. Og baktóðu líka. Sé allir bara allt saman. Líka bara. Og fólk sem í Sandra andasíkusti. Annað charge Edwards sem nætt spotlatinu. Ekki á Edwards fake move. Þetta er einn. Hann svo. Nei, hann náðum næstu í, já, maður. En what stage? Ó, hann er Nei, kemst allt aftur. Hann er samt búinn að gera bara rent aftur, það er bara ekki strax. Það er eftir að hún í burtu úr afturtinu. Og bakkar en þó samt á 100 Maxi ekki að drepa hann hérna. Hann er við döðum fyrir. En Ég fá lóðinu. það er ekki náður. Hún hérna. Hún catch markinu bit. Það er sitt af það ekki og aftur að teka það. Jús aftur komið snart mít. Reynir. Það er þetta á. Eftilt. Vinna hann jafna. Jafna, innan gæti. Þetta er ívirleikur.
Game 5 hérna. Ledge. Ekki fæðis eru svo mjög leikir ræða. Skilabræðin ekki. Og forvartir. Drepur hann þó. Game 5. Smá pop-up hérna frá Juice. This is what I like to see. Það verður sumubönn á síðast. Við höfum reset hérna. Aldi. My god. Takk fyrir. Aldi. Hver Doom? Þetta einhvern sem? Það Frá? Frá. My nakama. Get this guy. I know. Vill þú? Jarpen. Shout out. Ég elskar Jarpen og ég elskar bara í böð. Oh my god. Ég elskar bara í bað í jörðinni. Klukkan 10 til 23 alltaf daga. Endilega fara. Næstu er myndi. Þetta er bara já. Og nú erum við komin í leik 5. Já. Game 5. Let's do this. Síðast. Save. Það er útfengilega upp og Jæja, hvað er þín skoðun á Lukas? Ég veist að hann hefur sendið. Það er betri í Project Plus. Já, það eru, já. Skoðun á Lukas, já. Hvað, ég langar að heyra. No way. Ég fokkin hata Lukas. Vist gæðin það er bara ekki Nice. Hvað segir þú? Að þró? Það Drepur að byrja. Nice. Þetta er ekki nice. Beti hvað hann lítur á. Ég það er svo tapalegt. Awesome Chandus. I might say fuck ass game. Anyways. Hvað sagðir þú? Þetta er boog reference. Við sjáum bara að Juice bara halda lead bara mest af þessum síðustu 3 leikjum. Já, hann er ekkert jók, sko. Gluggadraugurinn komur aftur. Gluggadraugurinn aftur. Nope. Scary. Aftas. John. Shivering fear. Banana X-Mars. Og með heilt stock lead í Game 5. Þetta er huge fyrir Juice þetta. Það er halda. Who knows? Þóra lækur ekki aftur. Svo eitthvað sásport á þetta, ég sé þetta ekki átt. Það er smáttu grafinu. Það er scary. Bara verða. Hrass. Þetta ekki.
Eitt hán með stórt ceiling líka. Ó, það er ekki fyrir hot. Ráknuði hérna á ledge. So scary. Beautiful. Ó, við bara varðið. Bakker, forward level stage komin í 100. Nei. Byggir þetta heitir. En kemur aftur stage samt. Glæðum sig, hittir hann. Up tilt, sigur, stokkið. Last stock. En nú er spurningin, nær Þór að drepa hann áður en hann drepur hann? Nei, áður en Það er spurningin. Það er spurningin. Og hver drepur? Það er sant. Ekki nóg. Já. Up Þór, drepur ekki. Deyr Þór. Án er með stórt ceiling. Dash tag. Juicy hand. Biggie fire! Tekur settið. Reverse 3-0 frá Juice Kid. Vá. Hærra! Awesome. Friendship wins. Wow, já. Juice stikkar með his Lucas Guns og næri verse 3-0 á Þór. Nei, frá Hratt kemur. Number one hater. Damn. Þetta var klikkasett. Vá. Þetta var mjög klart sett. Ég er að hoppa svona hjá. Ég hef svo aftur þetta smá. Ég er ekki biased, en Kristján beat his ass, beat Linus ass, please. Fokka Linus! Þú mátt fokka hann upp, come on! Já. Nú er bara spurningin, mun Kristján eða Juice velja Lucas? Ég held að hann mun spila Lucas. Heldur hann að spila þetta safe? Ég held að hann er alltaf playing on fire með Lucas. Ég held að hann mun bara... Sko... Þegar maður er að spila á móti hliðin, að spila random, það er mjög létt að leyfa því að koma í taugunum hans. Að maður hugsa pínu svona, ef ég vinn, þá ok, ég vann fucking randominn hans, en ef ég tapa þá er það vandræðilegt að ég tapaði, eða whatever. Það er pínu hvernig ég hugsaði þegar ég var að spila á móti hliðin og ég tapaði. En, I don't know, mér líður svo af einhver sem að mun ekki leyfa því að ná til hans, var það Kristján. Ég held að hann pínu embodjar a win is a win, no matter what. Who cares ef Linur er að spila fucking random? Við erum komin 4 koms hérna. Ok. Hey guys. Ég veist ekki nógu margir að koma. Nei, ég held að þú fleiri koms. Það vantar fleiri. Já, það er gott koms. En við þum? Okay. Hi guys. Hi guys. Joe's Bowl in the building. Já. Hvað var eftir komin á? 93 balls að B1 og 93 balls B. Legget. Sorry. Anyways. Eitthvað síðan. Já. Þeir slá mér. Þeir stýr mér á. Hvað er nær og gerði ASMR eða Haribo smakk? Hey guys. Are you ready for Grants? Oh yeah. Welcome to Haribo ASMR. Welcome to Grants ASMR. I'm so friendly. Yeah. Minn gegn Lucas. Ok. Þetta er matchup. Er þetta gott nafn? Nennið að hætta. Sorry, Doom DN. Nennið að hætta. Nennið að hætta. Sko, mér minnir að þetta er mjög slæmt matchup fyrir Lucas. Ok. Ég veit allavega að Kristján hattar það. Það er engin leið. Sem að, já, alltaf þetta við minn. Það er satt. Label er svo shameless. True. Ég er ekki biased, en þú veist, ég vona að Kristján vinnur. Ég held að vera að velja randoms, er bara að velja karakter sem hann langar að velja. Nei, hann er með random app í símanum sínum sem velur karakter svo bannar en karakter sem hann Ég valdi. random þessi. Hann er opið. Já. Það getur ekki spilað saman karakterum tvisvar, en ég að banna það eftir á.
Þið megið alveg ennþá heita á hlinn samt, sko. Já, það má heita á hlinn í þessu móti utan að spila það. Leðum bara ekki Death Threats. Má hata á hann að segja ekki að taka þetta svo alvarlega. Já. Nei, það er alveg... Nei, ég er að djóka. Roll at Albust. En hann er að tapa augnablik. Eða þú veist, hann er ekki með fótspil. Þú veist, það hlutur að vera með eitthvað experience og ég trú ekki að hlýður sem Þetta ekki á tekur stokkið. vinnmynd. Nei. En veist, Hlynur hefur spilað svo mikið random svo þannig að hann kann á alla karakterina basically. En það þýðir ekki all karakterina hjá hann séu jafn góður og Lukas, hans hús alls ekki. Og æja. Minn er stokkið. góðan tíma á móti, hann er svo flókið að getur nota bara mjög stakk. Og hann er jumpscare. Ég vil Foxy. Sér fólkið á Nei, það er svo ekki. Foxy. Ok. Bara svo þið vitið það, guys. Og svo það sé ekki á þessu. Já. Þú veist, komin á 8 síðan, þetta er mjög skeiði prófstamóti fyrir menn. Maður getur bara alltaf sprungið upp. Takk þú. Og vinna mál. What? Það er ekki. Vinna mál. Það er... Já, hendur sem Ég held það að Shieldbank. Held ég. Já. Veitu, hver er að koma úr hérna losers, veitum? Juice. Ok. En þú veist, þetta var minn, þetta var ekki tekið. Nei. Hann, það veist... Þið er ekki neitt. Hann er búinn að hakka randomizer-appið til að fá góða karaktera. Hann er ekki búinn að einn slæmi karakter. Sjá hann fá Jack Nicholson. Piranha Plant, ok. It's so Jover, it's so Jover. Er hann góður á móti... Kristján er allavega gott til að experience á móti Plant. Valdi. Shoutout. Segðu eitthvað fyndið. It's like he's still with us. Segðu eitthvað fyndið, Valdi. Segðu eitthvað fyndið í chatinu. Segðu eitthvað fyndið á skjáin. Foxy. Valdi, getur þú sitt svona Foxy fyrir ofan hlinn, þannig að það er eins og Foxy er að spila. Skipti bara Foxy út fyrir þið. Nei, þið. Ég held það sem wallpaper á hans. Foxy vs. Juice Kid. Grand Finals. He's back. Oh my god. Ég trúi að Foxy var Finals Critics var að spila with the Juice Kid. Fundamentally unserious. Nice. Já. Þetta segja. Það meina. Hey, be nice. Það er smá silly shenanigans on stream, en það er bara alltaf gaman. It's on good fun. Eins gung gott. Dora. Nice hit him. Sinne. Wow. Blammo. Phew. Phew. Sånt faktiskt. Wow. Så! No! Convincing boost again about Juice.
That's what I like to see. Come on. Let's go, Christian! Let's go! Let's go! Unbiased commentary samt. Þú veist, let's go Hlynur. Let's go, Hlynur! Reykvíkingur. Yeah! Þú þurfum kannski einhver... Nei, þú ert Reykjavíkur. Þú ættir að bæðast fyrir Hlynur. Heldur þurfum fleiri að koma. Já, ég heldur fyrir Thomas. Lock in, guys. Það er bara ekki nennir að vera með. Ha? Það er ekki nennir að vera með. Já, fínt þetta. Ég sá það hann myndi fá Ó, Jigglypuff. býttu, það fekk Jigglypuff. Wow, no way. Er hann lélugur á móti Lucas? Sko, Kristján er búinn að tala við mig Jigglypuff og hann sagði að minnir að Downer bara pínu vinnur Jigglypuff sem karakter. Minnir að Downer. Við sjáum hversu gott það er í practice hérna. Hann hefur þá spilast alltaf á móti Let's Talk sem er mjög góð danskur styrkvöldspilari. Það var freka vel fyrir þinn. En það getur allt gert. Já. Wii music. Ég held að það væri svona... Þínu verður að passa sig því Jigglypuff er ágætlega létt og svona. Já, svo. Þessi bók. Ostur! Hype! Getum við fengið fleiri PNGs á stream? Þínu verður að passa sig því Jigglypuff er ágætlega létt persóna. You can say that again. Okay, sko. Sorry. Leiðileg við igen. Nei, þetta er bara... Ég er bara að asjúma upprómerki því að hann verður anime character. Úr lífli, þetta er svo skjáður. Já, en hann sitta hann að Ivern að lappa gef. Ég heyri hérna klikkir í klakk í keyboardinu hans vonda. Ivern, lappa. Okay. Whatever. Hérna... Vladimir. Hver er dúndið? Það er Hrafn. Það er Hrafn? Já. Oh. Fuck ass chat. Fuck ass chat, sko. True. Fuck ass server guy, it's him. It's him. Oh my god, oh. Þeir eru komin á síðan svo stokk. First time check, Magic. Magic. Oh my god. Eða first time chat for Magic, what the hell. Hann hefur definitely sagt við chattaður, held ég, kannski ekki. Thomas frá IKEA, he's here. Thomas sem chargeaði mig 50 krónur fyrir IKEA takeaway box. Erum við eitthvað... Ó, nýri kamp, ok. Úf, sant. Last hit, hérna, á Jigglypuffin hans, Maples. Það ná einhverju hitti inn á þarna on this time's out. Bara... Já, næ, þú, Juice. Maple að gera comeback. Já, hvað? Næst ringið hana. Ok. Aftur á. Bye bye! Bye bye! Let's go. 2-1 fyrir Juice. Come on. Verður þetta síðasti leikur? Af hverju bauð mig? Sorry, Ómar. Myndur hafa mætt. Ég var low-key að hugsa að senda á þér. Ég held þú myndir ekki mæta á Purely Smash Mode. Þú ert alltaf velkomin á Purely Smash Mode, Ómar. Og út af Thomas kom ekki heldur að nú kannski ekki fekið farmið á þeim. Tókstu ekki eftir þessu á servernum? Já, þú hefði þetta. Ég hefði komið. Af hverju komst ekki á mótið, Ómar? Hattar okkur svona mikið? Það voru að sjá það í tilkynning. Ó, what the hell. TS mótur úsvík, það er sant. Fyrirgeðu, Ómar. Ég skal DM-a þér næst, mjög oft. Það hætta... Ég veit ekki hvort að ykkar vinahópur er bara
að nota þetta til að ragebaita mig en TS er this shit. Það er skammstöfun fyrir this shit. Það er ekki skammstöfun fyrir this. Yes, commentators. Oh, nice 2 frame. You just got to know what yes means. Made an unserious pass. Við erum bara bíðan til Kristján léttilega klár þess að þetta er grand, já. Þetta er þó í síðasti leikurinn. Sko, þetta er í sérstast. Kristján er með 2 sets. Já. Kristján er bara með geggja lítir, ég bara hef fulla trú að maður vinna þetta set. En þá verður Hlynur ekki reyning núna. Þetta gerði þig reyðan. Hlynur að skipta hálfleið. Já, ég samlaði. Þetta er ekki finnandi, sko. Já, þú veist, give it a break, Hlynur, honestly. For real. Buzz cut, Hlynur, og Jack. Djús er að stokka Já. Damn. Back to the game. Já. Þú er að fucking rústa hérna. Já, og þú veist. Let's go, eftir. Tekur. Leikinn. Proud Dark Nice. Við fyrir Reset, Grants. Reset. Let's go. Og já, aðrir 3, 4. Já. Ef þið viljið joina mótið þannig að Bromar 2 er kólinn. Bara svo þið vitið. Joina mótið. Joina mótið þannig að þetta er free for all sko ef við joina online. Enda fjórðablátt þá myndi fara til þér. Fjórðablátt? Alveg. Nei. Þú er bara svo áhugaverður, hvað er það? Getum við fengið dag 2 á skjáinn? Please. Ef dagur 1 væri image, hvað væri dagur 1? Ég get ekki fundið mynd. Hvað? Nei. Bara quad cam á Alex hérna. I'm doing the thing. Ok. Hlynur er bara King DDD núna í randoms. Hann er að spila randoms by the way fyrir þá sem að voru að joina streamið. So you know. DDD, Lucas. King DDD. I wonder what Kristján er spilað match with. Oh my god, bro. Bro. Ég hugsa alltaf emojín sem Biscuit er með í statusunum sínum Discord. Þegar einhver segir oh my god, bro. Ég veit ekki alveg hvað. Ok, það er enginn að fylgjast með statusunum nema ég. Nei. Ég stundum. Já, málið er að Hlynur ákvað bara að spila bara randoms áður en mótið byrjar. En já, I wouldn't mind it. Either, sko. Þetta var svo mjög last moment decision að koma á þetta mótið fyrir. Haldið að hann er að hugsa stöf sem að Brynjar vil tala við hann með hann? Nei. Nei. Hann hugsaði ekki. Nice. All you know is mash. Síðan. Við erum ekki enda búin að fá dagur 2 á skjáinn. Já. Getur haft bara svona dagur 2 reaction í út í hotni. Þetta er svona dagur 2 nefnir set 2. Set 2? Já, set 2. Jú, gott fæmis er ekki. Það er satt, voru bara. Ó, ég veit ekki. Latir mér úr League of Legends í skjá. Byrgjaði á mér.
Ómar kom frá Reykjavík. Ég er bara svo leiður að þú mættir ekki á móti, Ómar. Ég get ekki hægt að hugsa um þig. Já, mér sýnist Kristján alltaf hérna, Foxy! Ómar! Hvað er Ómar vs. Foxy Grand Final? Hvað er þetta 3-stokk frá Juice hérna? Nei. Foxy Curse. Reynilega ekki. Foxy. Ég elska þegar hérna... En Ómar er saman með 2-stokk líka. Já. Ég held ekki. Hlynur er bara með kleinuringi út í bílnum. Ég held að ég fætti maður að tala. Áður. Klást. Viltu kíkja út í bíl eða... Viltu kíkja út í bíl og ég gefa þér líka? Juice. Nær. Já, þú náttúrulega verður á Akureyri. Game 1 í settinu. Á móti D&D. No surprise. Já, þetta er eitthvað. Já. Takk fyrir leikum. Já. Við spilum. Ekki. Já. Það var barinni. Já, takk fyrir GG. Já, takk fyrir GG. Ekki mál. By the way, Ó já, líka. Ok, við erum með IKEA Social on the line right now. Thomas ætlar að gefa... Já, er þið báðið að fara... Og þetta var að fara suður? Reykjavík right now. Þannig, ok. Já, facts. Já, ég bara... Góða ferð. Við sjáumst. Ok, back to the game. Augnablikið er Maple að tapa. Við sjáum hvernig það endar. Classic Maple að tapa. Sko, mun Hlynur fá IKEA sósuna og Thomas. What? Já. Er eitthvað sérstök? IKEA sósuna lock-in, hvað? Er þetta eitthvað lore? Veist það þessu? Er til einhver sérstök IKEA sósuna? It's getting serious. Thomas, ef að Kristján vinnur, má ég fá fritt take-away box næst. Við erum að koma til hérna Reykjavíkur fyrir Soners. You know damn well we're gonna be in that IKEA mötuneyti. Yep. Hvað sagði ég? Fyrir Soners? Nei, fyrir HR-inginn. Já, Ómar. Hann er frekar skilled spilari, I suppose. I suppose. Hann er mjög góður á bara öllum karakterum, honestly. Hann hefur mjög mikið experience til að Arkhams. Já, það er satt líka, Ómar. I doubt that, I doubt that. Fyrirgeðu. Sorry. Nakima. That just slipped out. Hvað var það? Nakima, sorry. Ó. Þú verður bara að mæta á móti næsta vível og getur samt. Já, þú verður að fara að mæta á Smash Bros. Mót, sko. Ómar. Fyrirgefðu þig, Ómar, ok, mér líður svo illa. Þú vildir ekki, hvað? Mér líður þess að ég bauði þig einhvern tímann á Smash Bros. Ég þá var fyrir sunnan. Ég var að tala um að þú myndir koma á Soners og þú bara á ég að gera á Soners. Já. Sorry, Ómar. Já. Þú múst ekki hjálpa með þetta. Já, that's true. Ok, býttu, af hverju eru þið one-on-one? Það er decent. Nei, ég meina, hérna, þú veist, þeir eru eitt stokk á móti. Eitt stokk. Já. Við erum ekki að fylgjast með leiknum, við erum í chatinu. Já, það sé ekki það. Já. En já, mér sýnist... Það er bara það Kristján var búinn að vera rústórum, en... Þetta að fólk sem er ekki. Já. Nei. Nei, og maður er ekki það, það er alltaf ekki. Alltaf... Ég held að nefnilega ég... Nei, ég sé ekki að taka svo alvarlega. Það er mjög... Jægt fyrir hann að vinna. Nei, ég veit ekki að fyrir... Já. Já, what the hell? Oh, yeah! Yes! One more game! Þetta er beautiful dagur. Það er komið sól úti. Helviti sól. Pínum. Þá feikir hann bara meina og við verðum svípað. Það verður mjög fyndið að myndu þú veist velja Bob eða Cloud manna.
Það er opið að klót. Maple ætlar að kláð. Nei, þú... Er það... Já, þú er ekki svona mótið. Ha? Já. Já, Nei, þetta er alveg. Já. Byssan þarf einn leiki viðbót til að vinna þetta. Build your soul and reawaken the undying light. Maple Star ætlar klátt. Ég er alltaf eitthvað fucking space þegar commentator cam kemur á. Hitman. Hitman. Hey, hver er til smá meira ASMR, am I right? Njám, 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 njám. Njám, njám, njám. Hætt núna. Guys, hafið heitt hana Balls of Fury. Ó, hann fór Rob. Ok, lucky pull. Joke. Ok, við fáum actually setning. Já, það lítur að vera. Nú ætlum við að lokka inn á leikinn. Já. Hann hættur að tróla. Hann er að spila alveg ræðir. TS Series. Yep. Þetta er svona setning sem að svona getur verið svona interpreted á tveimur leiðum. Svona stupid leiðina sem er svona this serious. Eða svona big brain genius leiðina this shit serious. That's nice. Ok, ég skal fókusa á leikinn núna. Guys, it's okay. Ég sé ekki chatið lengur. Nei, ég sé ekki chatið, guys. Ég er bara of locked inn á leikinn. Downerið. Það er... Ó, nei, það kom bara satt. Nice. Ég ætla bara að segja Hrafn, Tómas og Ómar. Þið eru svona type of guys til að nota crime. Crime? Nei, ég ætla að taka það. Ó, betur! Ó! Ekki nóg. En... Oh my god. Það hættir. Uppur, down. Nei, við bakkar. Jam. Var það 34 til. Yes, Void. I'm crying. Hann sagði Void. Get out. Finnst hvað það Void-slegin er ekki hérna? Eða hvað? Fíla honum. Þetta er frekar. Við bara smassið. Even leikur hérna. Bakkar. Maple að vinna. Maple að vinna, en þetta er samt bótt. Já. Ég gleymi náttúrulega að slæði að það séu líkspilar og það útskýrir behaviorið ykkar frekar vel. Yummy heals. Ég spila Smash svona nonchalant og chill leið. Sem er svona cool aura. Nice, even though stocking. Last stock, come on. One more stock. Big drama if you chat that back. You're ruffling some feathers. Ég heldur ég gæti verið svona rage-baiting streamer. Eels. Not too bad. Radar in me. Downerið. Downerið. Tekur leikinn.
2-1 fyrir Gold. Hvað ef það væri, þú veist, svona mjög lucky draw þar sem maður hérna, þar sem maður fær sér Cloud og það verður Game 5. Nei, ég held að hann valdi Rob. Fekk hann Rob í random. Það hlýtur á að hann ætlaði að taka random. Já, ég held að hann fóldaði, ég held að fólda að valdi Rob. Kannski hann bara hættur að leika sig og bara gáða. Já. Ó, hann fóldaði, hann fekk bara Rob í random. Já, ég held það sko. Ok, ég held að byrja að taka það. Hann er dedicated sko. Never mind, ég held við höfum, ok. Hann þarf ekki að verja titil sinn sem Norðurland. Var hann að síðasta vígur? Já. Já, ég vant, já, hann er það. Jú. Haldan jú. Og? Nei, hann var ekki að síðasta vígur, held ég. En hann var á Norðurland. Hann var á það. Zelda er svo cool. Ég vinn þú mæli bara með projectiles eins og Link. Hún er tvöfutækla. Já, það? Já, hana, þú veist eitthvað það. Já. Ó, hún er Veipurleik með það. Nice catch. Super. Ómar er færni balatró, það var bóar. Já, líka Ómar heimilisfang er Tomorrowlandin, Reykjavík. Pizza Hut, question mark? Pizza Hut, maybe. Hann myndi vinna Pizza Hut. Ég trúi hann ennþá ekki, hann sagði hann vinnur ekki að Pizza Hut en ég trúi hann ennþá ekki. Er Ómar fyrir vinnu? Já, hann er betur svo Ómar. Já, Ómar er með vinnu. Surprising, I know. Hann spila líka með vinnu. Genuine surprise. En Ómar með vinnu. Já, það var afturðulegs. Hérna kom nú Tournament Lockisinn hérna. Já, en Ómar... Við erum mjög Það er gott það. Já. Og... Juice er að ná þessu. Já. Ég bara bjóst ekki við að Ómar ræði. Það tekst ekki því fyrir mann að byrja. Ok. Hvað er komið last lock? Við erum ennþá in this. Verð ég Thomas. Hann er líka með vinnu. Já, það er gott. Ég er líka með vinnu. En líka þessir báður, drengir, Ástín, þeir eru líka bara með vinnu. Og þeir eru... bara einn þeirra getur unnið í Smash Bros. Já. Ó! Það er styling á honum. Ég held að gata á uppur að maður bara finnir sér þetta en hann gerði það ekki því að hann er swag. Abró! Gripur! That's it! Tekur mótið. Let's go. Let's spila. How will this affect Left's legacy, samt? Já, how will this affect Left's legacy? Ómar getur loksins verið í Balatro. Hann er auðvitað farinn. Get over here! Get over here! Fleira koms. Hey guys! Fucking ENC karakter og gæst ekki að segja það. Nei, aftur. Ó já. Fuck já. Vel gert. Takk. Ég er svo glaður, alvast. Já, fuck, ég líka maður. Hvað hefði ég gert ef ég hefði verið tekin í grants af Zelda og Ice Climbers? Slug væri í Shambles, þú þekkir ekki Slug. Slug? Nei. Melee spilaði.
Nei, hann er Ultimate Ice Climbers og Olimar spilari. Ok. Þetta var interesting mode, to say the least. Já, og það fucking hell. Það er gott að random viðbúð fann ekki the villain að bótinu. Já. Nei, það er ógeðslega gaman þegar ég fæ að spila hetjuna á móti Hlyn. Já. Því ég spila coolari karakters. Já, ég held það voru allir alltaf með þér. Já. Nei, þú veist, það er alveg fólk hérna sem myndi alveg venjulega halda með Hlyn, en það er bara ekkert eitthvað frábært fyrir neitt ef hann vinnur. Já, þú veist, með random, cool, I guess. Damn bro. Bara 3D fíl í staðinn fyrir 2, sko. Það er sant. A win's a win. Gaur, fucking, hann fór, by the way, hann valdi ekki Rob, hann bara fekk Rob á randomizernum. Já, ég hélt að hann fóldaði, ég hélt bara að fólda til að reyna að vinna, en hann actually bara fekk Rob. Hann legitimately fekk Rob. Þetta Grants var mjög spes, þetta er fyrst skeitt að ég spila Grants og ég er bara svona, ok, whatever. Já. Já, ég pínu bara svona, já, I don't know. Þetta var ekki, mér leiði eins og mesta pressan sem ég var undir var þegar ég var á móti Þór. Já, en samt bara vel gert að leyfa ekki, þú veist, mentalblokkinu frá Hlyn að spila random að vinna þér, fattar þið? Já, honestly, það var svona stærsti hluturinn sem að ég var hræddur að Þór og Beggi myndu fólda yfir. Þór pínu fóldaði yfir því. Já, það er létt að þetta í slæmt mindset eða... Já. Hann droppaði 2 leikjum, þú veist, einn á móti co-main manns og annan á móti versta matchupinu mínu, svo ég er ekkert eitthvað að stressa mig yfir þessu, sko. Já, it's fine, sko, þú spilar þetta mjög vel, þú bara kýpa þér clear head og bara þetta hella vel, sko. Það var bara, ég var að tala samt hvernig, þú veist, ég var að tappa inn í matchup knowledge af Íslandi, við fekk DDD og Pitt og... Já, shoutout Randomizer Rapid. Já, shoutout Randomizer Rapid, takk fyrir mótið. Góða leið til að byrja seasonið. Ég er alveg örugglega fyrsta seed núna. Já. Ekki bara. Svo að það er mjög næs að fara inn í háenningin sem first seed. Já. Já. Við erum bara örugglega bráðum að fara að pikka allt stöffið okkur upp. Takk fyrir jarðbörinn! Oh my god, ég var búinn að gleyma þessu! Ég fæ 20.000 króna inneign á jarðbörunum. Hell yeah. Fyrir 2. Það er hella. Ég var alveg búinn að gleyma þessu. Það var að bjóða mér. Já, ef þú vilt. Sick. Ef við bara fara helgina. Low-key, ég væri til það. Já. Let's go. Nice. Ok, let's go. Let's do it. Þetta er geggjað maður. Já. Foxy. Gaur, fyrstu svona 10 skiptin, þú veist, áður en byrjaði að nota þennan Foxy, þá hélt ég að hann væri bara ég held að hann væri legitimately ekki að reyna að jumpscare okkur. Ég held að hann væri bara að tapja á freaka út. Shoutout Frosty. Já, shoutout Frosty. Frosty! Gaur, ég er að gefa þér shoutout fyrir... Ég er að gefa þér shoutout hvað þið hérna. Getur þið komið? Ok. Sponsorinn okkar. Sponsorinn okkar. Jarðböðin og Frosty. Bestu sponsorar í heimi. Já. Dr. Pepper. Þú ert besti sponsor í heim. You are the youngest sponsor ever. Foxy. Sponsored af Foxy. Little Limi. Já. Komið Dr. Pepper. Og hann kom með Haribo. Þú hefur svona, ef þú værir eitthvað af snakkkartunum, þá myndir þú örugglega vera Foxy. Já, því ég er að hlaupa á þeim. Já. Já, af hverju ég kóta upp á fucking Dr. Pepper? Ég er búinn að klára þetta heila 2 litra frá like right there. Já. Ég er bara að tala við þetta svona. En ég held að ég hef bara ekki mikið meira að segja. Já, hann er líka, Frost kom líka með gummi, by the way. Það er gaman að vera með fulltíma vinnu og góðskaport. Já. Það er... Junior, ég er Dr. Frosty. En þeir eru, takk fyrir mótið. Takk fyrir mótið og takk fyrir að horfa. Takk fyrir að horfa. Sjáumst, bye. Bye bye.